Nymrcif naqli 7 lav gui-anr, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq-euq aryamq-anr, aqnyir saqlaq Daqyeqlar naeq-aer tiqkawv lof-aer dzoer kar-eu. Aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq-awr nae ghaq yurgeuf ma. Aqnyir yawqnan lof-aer dawqshawq puq ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq, nymrcif nar khawf ngaq naeq-aer yamawr dzoer-a de arlawq, ngaq tsawrmyanr nar khawf, Daqyeqlar jeqdan guf laer ma de aqnyir deuq arlawq, tersar gaqlar maqsiq arlawq aqnyir deuq. Arlawq aqnyir deuq arlawq, tersar gaqlar myav de arlawq, yawqnan lof-aer keuv dzeur nar khawf dawqshawq puq le nya mae de arlawq aqnyir deuq arlawq, aqkhaq shir mae de arlawq, nymrcif khawf aqdui ha tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer-awr nae, Miqyaer dawqkhawq tiqkawv lof-aer parya ja sawr lar-awr nae, Miqyaer dawqkhawq tiqkawv lof-aer parya dzawgeuf lar mirnae laqkhaq shir mae de arlawq aqnyir deuq arlawq. Aqnyir deuq arlawq, nymrcif nar aqjeq mirnae ngaq naeq-aer yamawr dzoer nga aernar arlawq, aqnyir saqlaq aqsur nga nae arlawq, aqnyir saqlaq aqsur nar khawf aqyawf nar, teugar bae gar mr dzaw jir-awr nae, teugar bae dzaw jir-awr nae aqyawf nar, daqnyir paw Miqyaer gar mr-awr nae, daqnyir paw gar mr-eu teu jawr ma laer aer arlawq, aqyawf nar arlawq. Nar, aqnyir saqlaqma ardeuv hawr aqnyir saqlaqma maqle nga nae, mirnan dzaw tanqpuq nga nae arlawq, aqyawf nyaf naeq-aer mirnan dzaw tanqpuq mirnae, teu dzaw nar khawf ngaq naeq-aer taef dzaeqlar nga nae, ngaq taef dzaeqlar nga nae, nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar ngaq taef yamawr dzoer de arlawq aqnyir deuq arlawq. Taq taef maqngeur, aqnyir saqlaqma maqle hawr-eu, aqnyir saqlaqma ardeuv nar khawf aqyawf nar, โควิด arlawq, โควิด shir-eu aqyawf ติดโควิด ngar laer aqyawf nyaf nyiq ghaq nar lawq, nar teumirnae aqyawf nyaf khawf guiqlanq sharcaw naeq-awq arlawq. Nar khawf nymr mirshawq narhaq ngae maqgar lar mir-a laer aer nga arlawq, nar uqduq nar mawrdo maqsar khawf byan nar laer nga laer, nar aqnyir saqlaqma maqle lawnmr-aq ardanqbae pov-a siq aerkhawf aqnyir saqlaqma ardeuv lawnmr nyiq pov tiqpov byanlar dzeur mae arlawq, ardanqbae pov nar khawf ngaq naeq-aer arlawq tiqkawv lof-aer pyeuf arlawq. Nar nymr pov ngar nae nyiq pov tiqpov arlawq, aqyawf bae gharduq bae khawf guiqlanq sharcaw naeq arlawq nar. Teunav taef maqngeur, aryuif saqlaqma arlawq, saqlaqma burdawq arlawq, aryuif saqlaqma burdawq arlawq, aqyawf gharduq khawf guiqlanq yawkhav-aer sharcaw naeq-awq de arlawq aqnyir deuq arlawq, yawqnan lof-aer keuv dzeur nar de arlawq aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, saqlaqma burdawq nar lawq, saqlaqma burdawq nar, aqyawf aqma nar, mirshawq arlawq, mirshawq hawr-eu Miqyaer naeq-aer, Miqyaer jawrgar uqkhof ir nga arlawq, Miqyaer naeq-aer jawr ir nga arlawq, mirshawq hawr arlawq. Teumirnae aqyawf bae khawf guiqlanq yawkhav-aer sharcaw naeq-awq de arlawq aqnyir deuq arlawq. Nymrcif yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar khawf dawqshawq puq ma de arlawq aqnyir deuq arlawq. Laqkhaq caer mae de arlawq aqnyir deuq. Dawqshawq puq le nya taef de jawrshar dov mae laf aqnyir deuq arlawq. Uqyaer yaer maqsiq arlawq, irkanr paw arlawq, irkanr paw jawr tsawrhaq deuq bae, irkanr paw uqyaer yaer maqsiq arlawq, aerkhawf teugar nmr uqcif cif, uqcif cif-eu aryamq keuvlar nar uqyaer taef yaer le arlawq, teugar nar nar smq nan byalar nga nae aqnyir deuq arlawq. Maqsiq irkanr paw uqyaer yaer maqsiq arlawq aqnyir deuq arlawq. Oke arlawq aqnyir deuq, nymrcif aryamq lafkhoer nar ngaq naeq-aer yamawr dzeur-a de aqnyir deuq arlawq. Geu pardmq geu dmq nga aernar aqdui ha yawqpov navluf yajawr geuf lof-aer pardmq teu dmq nar maeqbawq bif-eu arlawq, maeqbawq bif-eu hawr Kalizaq-euq yawfjir arlawq. Ghawqmya ghaq ghawqmya pov aer maeq lawr aqnyir deuq arlawq. Kalizaq maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq yawfjir teu nar, aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar, siqnya paq ghae-eu jeq arlawq, siqnya paq ghae-eu jeq hawr-eu jawrlan paq ghae-eu jeq tiqjeq pyeuf arlawq aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar aqdui ha maeqbawq bif-eu tsawrhaq arlawq, maeqbawq yabi-aq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar tsawrhaq deuq nar, aqcawq maeqbawq sarbawq lar arlawq, maeqbawq sarbawq lar tiqdeuq nar nar, nuima nar tsawrhaq tiqghaq nar nar, Miqyaer yawshuif, Miqyaer bae yawshuif shuif-aer, Miqyaer bae yawshuif shuif-aer hageuf lar-eu lawr, hageuf lar tsawrhaq deuq aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar lawr, tiqghaq paq nar aqdui ha bae narhaq lar arlawq, tiqghaq paq nar aqdui ha bae maeqbawq sarbawq lar. Nar teumirnae aqdui ha pardmq teu dmq jawrlanq nar jawrgeuf taq nar yawmuiq mae lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqsoeqpaq aer lof-aer maeqbawq sarbawq lar ngae tiqjawr aqdui ha maeqbawq bif-eu arlawq, maeqbawq aqjox yabif lar, aqcawq nae bae dawq ngaeqnaeq-eu, aqcawq nuima nar ngae, aqcawq nuima maqsar ngae aqjox ya ngaeqnaeq lar laer pardmq teu dmq maeqnaeq laf arlawq aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae teu dmq jawrlanq paq-aer jawrlanq taq nmr yawmuiq mae arlawq. Nar teu taef maqngeur, Kalizaq yawfjir arlawq, Kalizaq yawfjir nar jeq nawq jav arlawq, teugar nar nyiq pav arlawq, nyiq pav jav arlawq aqnyir deuq arlawq. Ardanqbae pav nar maeqbawq bif-eu aqdui ha jawrluf nga nae aqnyir deuq arlawq. Nar nyiq pav tiqpav nar Kalizaq-euq yawfjir arlawq, teu hmq khawf yawmuiq mae arlawq aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar yawfjir garkawv arlawq, yawfjir garkawv aqjox-aer ya lavtsaq la laer lawr, aqjox-aer maeqtaq-euq yawmuiq mae arlawq aqnyir deuq arlawq. Nar ngar khawf Kalizaq laer yawshuif pyeuflar taf nar teukawv teugar lafkhoer bae yajawr geuf ghawqmya jeq jav arlawq aqnyir deuq arlawq. aqdui ha-euq yawqjir paw nae tafler-awr nae maqaer, zmqcaf ir-eu gharduq lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae pardmq dawqdmq paw yawkhaer muiq mae de arlawq nyir deuq arlawq. Jawr nar lof-aer dawqcawq puq ma de arlawq, สวัสดีค่ะ jeq arlawq, dawqcawq puq ma jeq arlawq nyir deuq-awr, dawqcawq puq ma de arlawq, yawnyir yawqghaq navluf bae de arlawq nyir deuq-awr, nyir deuq arlawq. Nymrcif aqdui ha yawjawr geuflar-eu laer ghae nar, aqgeu jeq garkawv nga aernar lawq, guiqlanq pyeufnya-eu daefzir arlawq, guiqlanq pyeufnya-eu daefzir arlawq, nawq-eu ngaq-eu daefzir teu yawqghaq navluf guiqlanq pyeuf mawf taef laer jan ma. Nar aqdui ha yawqhaw lar ma. Guiqlanq pyeufnya-eu daefzir teu aqjeq aqjox-aer la, aqjox-aer ghae la, aqjox-aer nae guiqlanq pyeufnya la lawq. Tiqghaq paq nar gharduq nar khawf, or, ngar aqcawq laer maqjav gar guiqlanq jov jov pyeufnya nmr laer lawq, aqcawq laer maqjav gar guiqlanq jov pyeufnya nmr laer, myav ghaq toer noeqluf maqsiq arlawq. Aerkhawf aqdui ha tiqkawv laer hawlar ma. Guiqlanq pyeuf-eu daefzir teu aqjox-aer yaghae la laer hawlar ma de arlawq. ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกเวลานะคะอาจารย์ jeq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, Miqyaer guiqlanq bifluf arlawq nyir deuq arlawq. Tiqghaq paq nar gharduq nar khawf tif tif laer toeqlaf dzer nga le nyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq nyir deuq arlawq. Oekeuv dzeur nar khawf guiqlanq pyeuf mir-a laer noeq nar khawf, sarcaf nya mae de arlawq nyir deuq arlawq. Tiqkawv laer jasawr lar nya mae de arlawq nyir deuq arlawq. Aqgeu jeq maqghov shaw nar de nyir deuq arlawq. ขอฝากอธิษฐานเผื่อคู่ชีวิต arlawq. Ok, tiqjeq jav siq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf boflef nya mae de nyir deuq arlawq. Nymr saqsaq lar ngae, guiqlanq sharcaw khoer hmq aqdui ha tiqkawv lof-aer sharcaw lar ma arlawq nyir deuq arlawq. Aryiq teughaq nar aer lef dzeur nga arlawq. Aqgeu jeq laer aer lef dzeur nga aernar, ขอฝากอธิษฐานเผื่อคู่ชีวิต และก็ด้านสติปัญญา ด้านจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้หมอนัด พรุ่งนี้จะต้องไปเจาะเลือดค่ะ ว่าจะไทรอยด์ arlawq, ไทรอยด์เป็นพิษ เป็นยังไงบ้าง เลยอยากจะให้อาจารย์อธิษฐานเผื่อค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ทุกเวลาเหมือนกันนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะอาจารย์ Ok, arlawq, aryiq teughaq nar guiqlanq sharcaw jeq boflef dzeur nga de nyir deuq arlawq. Kharnawr tiqkawv lof-aer saqsaq lar ngae, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma de nyir deuq arlawq. Nymr yamq khoer nar guiqlanq sharcaw mawf-eu jeq, guiqlanq sharcaw paq-aer jeq jav nar khawf boflef nya mae de nyir deuq. ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ arlawq. Miqyaer guiqlanq keuvluf-eu de nyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar aqdui ha dawqshar tiqbymr narhaq lar ma nyir deuq arlawq. Dawqshar tiqbymr narhaq nae aqdui ha ghaq yurgeuf-awr nae, arlawq, ghaq yurgeuf nae tiqkawv lof-aer jawrlanq laer ghae-eu arlawq, tiqkawv lof-aer jawr laer ghae-eu arlawq, jawrgeuf laer ghae-eu nymrcif arlawq, nymrcif jawrgeuf laer ghae-eu arlawq. Or, ngaeqlaeq nya nyir deuq. Iqbax zanrpaeq ma de arlawq, ngaeqkaq ngaeqshir nar arlawq, ngar nar toer ghae arlawq, ngar nar arlawq. Dawq ngaeq ngaeq nar toer ngaeqkaq ngaeqshir toer daef ghae nya arlawq, ngar nar arlawq nyir deuq arlawq. Dawq ngaeq-eu maqnya mirnae lawr nyir deuq. Ok, arlawq, aqjox-aer lawr khawf Miqyaer ghaq ghoe nae pale caf ma de nyir deuq arlawq. Ok, aqdui ha dawqshar tiqbymr ghaq yurgeuf ler ma nyir deuq. Mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, Iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq laf banq laf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir laf. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir laf. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Aqmeq. Arlawq nyir deuq arlawq, dawqcar teubymr nar khawf saqlaqma burdawq nae car arlawq nyir deuq arlawq. Saqlaqma burdawq nar dawqcar teubymr car-euq saqlaqma burdawq bae dzawgeuf par ghae-eu jeq javnya arlawq nyir deuq arlawq. Aqyawf nar dzeurlaf-euq arlawq, dzeurlaf-eu teumya jawr lafkhoer teusiq lafkhoer nya nga nae nyir deuq arlawq. Teusiq hawr-eu mirnan siq arlawq, mirnan siq laer mae laf arlawq, เดือนที่แล้ว arlawq, ถ่ายผลนะ เดือนที่แล้ว arlawq. Saqlaqma burdawq-eu aqma nar yawf nar nargawr nar nga nyir deuq arlawq. Nargawr nar khoer aqjox-aer paq nga, nargawr narluf-eu khoer lawr hawmawr aqyawf siqnya lar ngae lawr nyir deuq. Saqlaqma burdawq nar aqyawf aqma nar โรคมะเร็ง arlawq, โรคมะเร็ง maqlavsav nya nga lawr, มะเร็ง khoernar-euq khoer, khoeryamq lafkhoer lawr aqyawf bae haw ngae tiqjawr, tov-aer ghaqbaq baq-eu khawf mawrlar mae de arlawq. Ghaqbaq baq-eu khoer mawrlar mae aerkhawf, aqyawf yamr jeq lawr nyir deuq. Aqyawf yamr jeq khoer maqbyaerdzae ni arlawq, aqyawf yamr jeq khoer jarlif dzawzaq-awr khawf maqaer, maqngeur nar khawf dzawjeq dzawkawv nae tafler-awr nae mr-eu maqaer, maqngeur nar khawf aqyawf yamr jeq khoer lavluiv-eu khoer maqaer lawr. Aqyawf maqbyaerdzae ni arlawq, aqyawf maqbyaerdzae ni aqyawf mrluiv jir-aq lawr nyir deuq arlawq. Nar aqyawf aqma tov-aer ghae nga laer yasiq nya khawf aqyawf nar ghaqbaq baq nga laer-aq tov-aer maqgaq coq ni lawr nyir deuq, maqgaq byaev ni lawr. Tov-aer mawrlar nga nar, saqlaqma burdawq bae dzawgeuf paq ghae nya arlawq nyir deuq arlawq. Nar teu taef maqngeur, saqlaqma burdawq-eu aqma nar khawf mirsawq arlawq, mirsawq hawr-eu Miqyaer jawrgar of khof ir nga arlawq nyir deuq arlawq, mirsawq arlawq. Nar teumirnae saqlaqma burdawq gharduq khawf guiqlanq sharcaw mawf mir-a de arlawq nyir deuq arlawq, irkanr paw jawr tsawrhaq deuq lawr nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar saqlaqma burdawq aqjox ghae lawr khawf saqlaqma burdawq yawf nuima lafkhoer bae tiqjeqpaq ghae loq paq lawr nyir deuq arlawq. Mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoer mirtsaq khoertav khawf bibyan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr banqlaf banqlaf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Aqmeq. Nyir deuq gaqlar mir-a nyir deuq arlawr, iqbax sarpyaeq ma de arlawr nyir deuq arlawr, aqsur narhaq gar nae mae arlawr, dawqshaq teubi narhaq gar nae khanqpov arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqsur kawr gaqkaq nga arlawr nyir deuq arlawr, kawr gaqkaq aer geuf-aq kawr luf, program gar gardov nga arlawr nyir deuq. Nyir deuq arlawr, aqsur nar, aqsur ngaq nae aer-eu khoer nar saqlaqma burdawq garkawv arlawr, saqlaqma burdawq nar, aqsur shar-eu ghaq nar saqlaqma burdawq arlawr nyir deuq arlawr, saqlaqma burdawq nar aqyawf aqma nar, Mirshawq Miqyaer naeq-aer ghofler nga arlawr nyir deuq arlawr nar, saqlaqma burdawq gharduq khawf bi sharcaw mir arlawr, aqdui ha kanr bo jawr tsawrhaq deuq siqnya taef-a laer janr ma de arlawr nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, saqlaqma burdawq khawf aqyawf nar ghawqmya jeq yajanr siq arlawr, Jarlif jawrzaq khawf ya hawsav siq arlawr, khanqlar nar arlawr nyir deuq, Jarlif jawrzaq khawf ya hawsav nar, gar zaqdeuq nae khawf ya mr nar, jawrsheuq gar ghawqmya jeq yajanr siq arlawr yawf lawr. Aerkhawf aqyawf hmq tanqpuq baqda mirnae, ghaq baq baq-awr nae maqbi ghaq coq-ir ni arlawr nyir deuq, aqyawf bae khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawr. Aerkhawf saqlaqma burdawq nar, ghaq baq baq laer teu nar maqmawr lar arlawr nyir deuq arlawr, aqyawf tiqpov nav nar, ghawqshaq shaq-ir ghae nmr mawrlar mae. Aerkhawf aqyawf nar Miqyaer bae maqbyaer jeq arlawr nyir deuq arlawr, aqyawf nar aqjox ghae lawr khawf aqyawf Miqyaer bae zifdan ni cantae arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae saqlaqma burdawq bae khawf hawgeuf jawrgeuf paq ghae nya arlawr nyir deuq arlawr. Ngar lawnmr arlawr, ngar lawnmr-aq ngaqma teu laer yaghae nga laer siqnya lawnmr-aq gar khawf tiqjeq khawf maqmr tsaf nyani pyeuf-ir paq arlawr. Aerkhawf saqlaqma burdawq nar tov maqnga arlawr, kharya mr jeq khoer yawmuiq-aer mrluiv nya arlawr, kharya mr jeq khoer maqmr paq-aer maqmr ni maqghae ni arlawr, aqyawf duqdzaq mr-a arlawr, aqyawfmar khawf ya hawsav, uqcif khawf mq ya yuf, uqsanq khawf gar ya mr laer, toer ghae khawf zaq khawf dzawr laer ya haw laer toer ghae khawf lawr, aqyawf duqdzaq yawmuiq-aer mrnya arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae saqlaqma burdawq bae khawf guiqlanq yawkhav bi sharcaw mawf-mir-a de arlawr, saqlaqma burdawq bae khawf jawrgeuf paq-aer ghae nya de nyir deuq arlawr. Ok arlawr, yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma de nyir deuq arlawr. Miqyaer, ok arlawr, yawqghaq navluf oekeuv dzeur nga arlawr. Miqyaer, jeq, ghaq biflanq naeqlaf taef de jeq arlawq, nyir deuq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, Miqyaer ghaq biflanq naeqlaf taef arlawq, irkanr paw jawr tsawrhaq deuq khawf Miqyaer ghaq biflanq naeqlaf taef laer jan ma de nyir deuq arlawq. Yawqghaq navluf bae oekeuv jawr-eu khawf dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq ghawqmya pov puq nya arlawq nyir deuq. Ok arlawq, aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq arlawq, aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq aqdui ha ircaf maqngeur ma arlawq nyir deuq arlawq, aqdui ha dzawgeuf paq-aer ghae-eu arlawq, dzawgeuf paq-aer ghae-eu gar ircaf ma arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha nymrcif dzawgeuf laer ghae nar, garkawv 14 arlawq, garkawv 14 arlawq, aqdui ha aqsur ba aer ma, pardmq nar, pardmq nar maeqbawq bif-eu hawr Kalizaq yawqjeq pardmq arlawq, aqlaf caf nga lawr nyir deuq arlawq, tov-aer zaqnanq naeq-aer tov-aer aqlaf caf-eu bar mawrlar nga lawr nyir deuq arlawq. Ok, garkawv teukawv nar, geujeq garkawv nga-aer nar, guiqlanq pyeufnya-eu daefzir arlawq, aqsur ba narhaq ma arlawq. Yawqha navluf-eu daefzir guiqlanq pyeufmawf taef laer jan ma arlawq. Ghawqmya ghaq nmr, ngaq lof-aer ghae haw maqsiq arlawq, ngar nmr heujeq maqjav, heujeq maqjav, cawq lof-aer maqnya mirnae guiqlanq jawr pyeuf nya nmr laer ngaq lof-aer tov noeq haw maqsiq arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf, teumir-a jeq teu hmq khar noeq haw-euq teu yurbyov dzaer nae Miqyaer khawkhaeq bae hawlar ma arlawq nyir deuq arlawq. Yawqha-euq khawkhaeq maqngeur arlawq, yawqha-euq khawkhaeq yawqha nuinoeq maqngeur nar khawf, jawqlawr jawrlawr nae hawlef-euq maqngeur. Aerkhawf Miqyaer aqjox hawlar laer aqdui ha haw ir ma arlawq nyir deuq arlawq. Jarlif ardeuv, Erpersu deuvma 2 deuv 10 lafkhoer aqjox aertaq nga aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni, aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mrghae ni yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha Jarlif teudeuq mawrlar ngae hawlar ngae tiqjawr geujeq mawrlar nga aernar, aqdui ha yawmuiq jeq mrnya ni arlawq, aqdui ha yawmuiq jeq mrnya ni Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr bae baenaeq laf dzeur nga laer mawrlar nga nyir deuq arlawq. Aqdui bae ngae nae aqdui ha-anr baenaeq laf dzeur nga laer tov mawrlar nga arlawq. Jarlif ardeuv teudeuq lafkhoer arlawq, aqdui ha khawf siqlar paq arlawq nyir deuq, nyir deuq khawf siqlar paq. Aqdui ha yawmuiq jeq tiqpov nav mrlar ngae tiqjawr laqkhaq caerlar maqngeur nya laf nyir deuq arlawq. Laqkhaq caerlar tiqpov nar khawf nuisar of arlawq. Yawqcawq bae yawmuiq jeq mrnaeq khoer tiqpov nav nar yawqhar yawqha khawf laqkhaq caerlar laer tov ghae haw maqsiq arlawq nyir deuq arlawq. Teugar nae khawf siqlar mae. Miqyaer aqdui ha-anr bae aqyawf-euq saerjeuf arlawq, Miqyaer aqyawf durni bae-anr naeqlaf teu yawmuiq jeq mrni arlawq, yawmuiq jeq mrnya ni arlawq, Miqyaer nae arpyar jav-eu lof-aer aqdui ha mr ngae tiqjawr laqkhaq caerlar mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nae bae-euq khoer hmq mrkeuv ir mirnae lawq, aqdui mrkeuv ir mirnae lawq, nar teumirnae laqkhaq caerlar arlawq. Ghawqmya pov aqdui ha yawmuiq jeq nga laer siqnya khawf maqmr nar khawf laqkhaq maqcaerlar mae lawq nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nae nuima tsaq-euq lof-aer maqmr keuv mirnae lawq, Miqyaer nae arpyar jav-awr nae baenaeq laf lof-aer maqmr keuv mirnae, maqmr byan-euq mirnae lawq, laqkhaq maqcaerlar nya ngeur mae laf nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha teugar nae khawf siqlar, Miqyaer aqdui ha-anr bae-eu teu-aq, Yeqsur Kali-anr bae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr bae teu-aq yawmuiq jeq mrnya nga laer lawq, yawmuiq jeq bimr ni baenaeq laf nga laer lawq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov yawmuiq jeq maqmr nya nga laer noeqlar ngae tiqjawr, nuinoeq khoermyav jeq bisiq dzae mawf nya arlawq. Yeqsur Kali arlawq, Miqyaer dawqkhawq tov aertaq arlawq, Miqyaer dawqkhawq aqdui ha yawmuiq jeq mrni yawbae ngae nae baetaq dzeur-aq arlawq, aqdui ha maqmr nya nga laer nuinoeq khoer hmq bisiq byov-awr nae, Jarlif ardeuv teudeuv nae binoeq par mawf mir-a arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf arlawq. Ok, nymq paw ircaf ma de arlawq nyir deuq arlawq, aryamq maqbi smq ir gharduq de nyir deuq. Tiq arlawq, Kali-euq mawrdo arlawq, Kali-euq mawrdo arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan-eu deuq Kali-euq mawrdo lafkhoer urlar-euq mae. Teumirnae, Kalizaq armur hawr-eu Kali-euq mawrdo tiqjeq taef mae. Arlawq, nyir deuq arlawq, teugar nae aqdui ha teugar cuiv yawguiq teugar nae mawrlar mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur kharjan-eu deuq arlawq, Sanqpaq Yeqsur kharjan-eu deuq aqdui ha mawrdo tiqdov arlawq, Yeqsur Kali-euq mawrdo pyeuflar nga laer mawrlar nyir deuq arlawq. Kalizaq armur maqaer, khoermur heumur laer maqbi pav ni arlawq, Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur-eu arlawq, Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur-eu taf nar, Yeqsur Kali-euq aqsaer tiq saer taef pyeuflar arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha mawrdo arlawq, aqdui ha mawrdo bae bi haw mawf mir-a arlawq. Aqsaer tiq saer arlawq, aqlaf hawr myavnuiv tiq ghaq tiqjeq nga laer-aq, mawrdo tiqdov lafkhoer taef javluf arlawq, mawrdo tiqdov lafkhoer taef anrluf-a arlawq. Teulof-aer durni aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar dzeur-eu taf nar, khoermur heumur khoerghaq heughaq laer maqbi pav ni arlawq. Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur-eu taf nar, Yeqsur Kali-euq aqsaer arlawq, Yeqsur Kali-euq mawrdo pyeuf ir dzeur-a arlawq nyir deuq arlawq. Ircaf ma arlawq, Heqlaqsar dawq arlawq nyir deuq. Heqlaqsar dawq nar, ekklesia arlawq, ekklesia aer nga, Heqlaqsar dawq arlawq nyir deuq arlawq. Ekklesia aer teu dawq nar, aqgeu jeq aergeuf nga aer nar, kurdov-euq arlawq, kurdov-euq laer mirtsaq-anr nae kurdov-euq gar aermawf mae arlawq nyir deuq arlawq, kurdov-euq arlawq, ekklesia arlawq teu dawq de nyir deuq. Paqlav dawq siqnya laer gui maqngeur de arlawq, nyir deuq arlawq. Aerkhawf jeqhu narhaq ir-a arlawq. Saqlaq ma bu tir-aer bae narhaq ir-a arlawq. Teudawq aqjeq laer gui nga laer narhaq ir-a arlawq. Ecclesia aer teudawq nar, Heqlaqsar dawq nga arlawq, nyir deuq. Ircaf ma. Aqdui Kalizaq geuflar-euq naeq-aer, Miqyaer heu saflar aqdui-euq lafkhoer jawrle-awr, aqdui uqduq tanqnymr pyeuflar-euq mae. Teumirnae tiqpov taef-aer Kali-euq mawrdo-anr gawflar-euq mae arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha aer lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur taf nar, aqdui ha tiqpov taef-aer Yeqsur Kali-euq arlawq, Yawshawr Saflar-euq uqduq tanqnymr arlawq, pyeuflar dzeur mae arlawq, nyir deuq arlawq. Tiqpov taef-aer Yeqsur Kali-euq mawrdo-anr bae gawf-ir dzeur mae laer aertaq-eu Jarlif lafkhoer arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha-euq mawrdo teu Yawshawr Saflar-euq uqduq tanqnymr pyeuf-ir dzeur-eu aernar, Gawrlaersar deuvma 4 deuq-aq 6 lafkhoer anr-a arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha tiqgar bae bi sharnoeq mawfnya arlawq, nyir deuq arlawq. Tiqgar bae parbi nuikuf mawfnya. Aqdui ha noeqtaq nya mir lor. Sanqpaq Yeqsur nuima paer-euq arlawq, Sanqpaq Yeqsur nuima paer gar aqdui ha noeqtaq nya mir-a laq? Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr tiqgar ir-awr nae tiqjawr, uqduq tanqnymr khoergar nar jeq gaq arlawq, aqyaf jeqzaq lawqmur maeq-aer anqlar smrkhoeq tawrjoe lawqmur jawr, heugar bae noeqtaq nya mir-a laq, nyir deuq? Sanqpaq Yeqsur nuima paerlar maeq lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur nuima paerlar-awr nae ghawqpyav ghawqsaf jir maeq lawr, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaq khoerdeuq uqduq tanqnymr pyeuf khawf Miqyaer bae yawzeu maqbaw ni, Miqyaer bae maqtaq huiq ni arlawq. Jeqgaf jeqka ka-eu gar taqhuiq, jeqzaq anq jeqzaq kharngeur-eu jeq jeqzaq bijawr arlawq. Nar smrkhoeq tawrjoe banq, smrkhoeq tawrjoe jawr-eu duq bipyeuf ir nga arlawq, yawbanq yawlanr aer lawq, nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur-awr nae, aqdui ha Yawshawr Saflar-euq uqduq tanqnymr pyeuflar dzeur taf nar, aqdui ha daefzir khawf bi sharnoeq haw mawfnya arlawq, nyir deuq arlawq. Ngaq-euq daefzir khawf ngeur ma, yawqhar yawqha khawf, ngar garkawv teukawv laeqhmq ngae tiqjawr khawf yawqhar yawqha khawf noeqkeuv haw ma arlawq, nyir deuq arlawq. Yawqha yawqha daefzir khawf cawqtser-eu lafkhoer sharnoeq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq anrnya laer lawr, nyir deuq arlawq. Aqdui ha Yawshawr Saflar-euq uqduq tanqnymr pyeuflar dzeur taf nar, jeqzaq maqbi anr ni arlawq. Nar, mrmyawf anq keuka, aergeuf nar yawqjeq yawq arlawq, aergeuf nar Miqyaer maqngeur-eu, aerkhawf yawqjeq yawq nuima lafkhoer maqbi anr ni arlawq, aqdui ha yaetae dov nga arlawq. Aqdui ha khoerkhmq khoerjeq, aqdui ha nuima lafkhoer, aqdui ha daefzir lafkhoer anrlar taf nar, Sanqpaq Yeqsur arlawq, Miqyaer nuima paerlar nga laer mawrlar nga arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqsoeq aer lof-aer, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr khoergar mawr ngae tiqjawr, tsawrhaq tiqbyan ni jawr nae kharngeur-eu jeq janr, kharngeur-eu jeq anq jeq yaf, kharngeur-eu jeq dov-aer paeqtaq-aer yawjawf yawlar yawbanq yawlar, Miqyaer jawrduq arlawq, Miqyaer jawrduq yawbanq yawlar yawjawf bipyeuf ir-euq arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur mawr ngae tiqjawr, Miqyaer yawzeu maqbaw ni, Miqyaer maqtaq huiq ni nuima paerlar maeq lawr, nyir deuq. Khoernae durni, aqdui ha-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar dzeur-eu nar, uqduq tanqnymr pyeuf lof-aer ya lavsav nga arlawq. Aqdui ha mawrdo ya lavsav nga. Ardanqbae ngae, ardanqbae ngae ngar Jarlif maqjawr lar ngae, yawqhar yawqha mawrdo yawqha-euq daefzir bae maqgaq nya nya arlawq, nyir deuq arlawq. Arpoeq maqbaw nya laer taef noeq tsawrhaq mir lawr, nyir deuq arlawq. Ngaq-euq daefzir teu arpoeq maqbaw mirnae gardanr maqtsoeq nya laer taef noeq mirnae lawr. Yawqha yawqha-euq daefzir yawqha yawqha-euq mawrdo maqhawsav nya arlawq. Laqkhaq maqcaer nya, yawqha-euq daefzir yawqha pyeuf-eu jeq laqkhaq maqcaer nya nya. Nar yawqha-euq mawrdo khawf maqhawsav ni arlawq, gardanr maqtsoeq laer aernar, aqdui ha mrmyawf tiqjeq lawr, gardanr maqtsoeq jeq hawmawr maqlaq. Gardanr maqtsoeq aernar, aqdui ha maqhawsav mae lawr. Tiqjeq meuq-aer maqhawsav hawlanr mae lawr, nyir deuq. Khoernae durni, aqdui ha-euq yawqha-euq daefzir arpoeq maqhawmawr nya nar, maqhawsav ni arpoeq maqbaw nga laer ngaeq par haw ngar jeq tiqjeq maqhawlanr naeq-a arlawq, nyir deuq, yawqha mawrdo arlawq. Nar ngar Jarlif yawjawr lar nae aqdui ha-euq mawrdo Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur taf nar, Yeqsur Kali-euq arlawq, Miqyaer arlawq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuflar dzeur-a de laer teudawq yagaq naeq-aer, ngaq-euq lawr, ngaq-euq nuima lafkhoer bae yawqhar yawqha-euq mawrdo teu ya hawsav nga laer toer siqlar nya arlawq. Yawqha mawrdo teu khawf ya hawsav nga laer, yawpoeq nga laer toer mawrlar nya. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer jawrduq arlawq, Miqyaer-aq, aqdui ha mawrdo teu uqduq tanqnymr pyeuf laer aertaq mirnae, aqdui ha mawrdo khawf tsaqtsaq ni ya lavsav, nuima lafkhoer khawf tsaqtsaq ni ya lavsawr nga arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf gaq byov mya de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha-euq nuima, aqdui ha-euq daefzir teu tsaqtsaq ni ya hawsav nga arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw guicaf ma, nyir deuq arlawq. Maeqhu paw aqjox-aer aertaq ngaq aernar, nyiq kawv tiqkawv de arlawq, nyir deuq arlawq, nyiq kawv tiqkawv arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar yawqghaq navluf tiqdanr coeq mae arlawq. Yawqghaq navluf tiqdanr coeq mae, nyir deuq. Yawqghaq navluf tiqdanr coeq mae aernar, gardanr coeq-eu aergeuf de, nyir deuq arlawq. Coeq-eu aerkhoer-aq, aqcawq bae coeq-eu deuq-eu toer aergeuf maqnga arlawq. Aerkhawf gardanr coeq-eu gaq aer-a arlawq, nyir deuq de. Danqbae ngae ngar yagui ngae khawf, ngar yagui mawr ngae khawf lawr nyir deuq, danqbae ngae lawr ngar aqjeq gardanr coeq-a laf laer toer khawf noeq haw maqde lawr nyir deuq arlawq. Aqdui hawtsaf le ma. Aqdui mawrdo-anr tsof-eu arsaer deuq, gardanr maqtsoeq-eu arsaer maqbaw-eu lof-aer durni, Kalizaq khawf yawqghaq navluf tiqghaq tiqjeq tiqdanr coeq-eu mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui haq aqdui arsaer khar tsof-eu teu lawr nyir deuq, gardanr maqtsoeq-eu maqbaw lof-aer lawr. Aqdui haq-euq mawrdo teu sharnoeq hawsher nyir deuq. Aqdui haq mawrdo aqdui haq arsaer teu gardanr maqtsoeq-eu aqgeujeq jav laf nyir deuq arlawq. Aqjeq maqjeq aqlaf arlawq, aqjeq maqjeq aqlaf ngar aqlaf teu gardanr maqtsoeq nga laer noeq nae, tsawq laer deuq caev nae bicaev nmr nmr-a. Aqjox ghae paq ghae nya nyir deuq arlawq. Gardanr coeq-eu arlawq, aqdui haq khar tsof-eu arsaer yawsaer navluf gardanr coeq-a de nyir deuq arlawq. Caerkanr maeq-aer arlawq, caerkanr maqtsof lof nar navtsar ya lawf saef beu arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui haq arsaer teu khar tsof-eu teu gardanr tiqjeq coeq nga arlawq nyir deuq arlawq. Khoerlof-aer durni, aqdui haq Kalizaq armur khawf, aqdui haq Kalizaq arlawq, aqdui haq Kalizaq teu khawf gardanr tiqghaq tiqjeq coeq nga nyir deuq. Khoerghaq gardanr maqtsoeq nga laer toer maqhaw kmq ma arlawq. Nar yawqhar yawqha khawf gardanr maqtsoeq nga laer toer maqkhawf maqya noeq-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, teugar aertaq lof-aer, aqdui haq arsaer teu yawsaer navluf gardanr tiqghaq tiqjeq, gardanr tiqjeq coeq-eu lof-aer durni, aqdui haq Yeqsur Kali-euq arsaer pyeuf ir-euq mirnae lawr. Aqdui haq Sanqpaq Yeqsur aqgeu lar dzeur nar, Yeqsur Kali-euq mawrdo arlawq, Yeqsur Kali-euq arsaer pyeuf dzeur-eu mirnae, aqdui haq khawf gardanr tiqdanr coeq nga arlawq. Yawqghaq navluf gardanr coeq nga nyir deuq arlawq. Khoertav khoerghaq muiqdzaeq-a, khoerghaq doerdzaeq-a, khoerghaq teqdzaeq-a laer toer maqbaw-a arlawq nyir deuq arlawq. Ircaf ma arlawq. Teumirnae yawqha aqjeq mrnya nya laer siqduq-awr, nuikhanr shir-eu lafkhoer aqcawq mrnya gar khawf laqkhaq caw caer-awr, tiqkawv lof-aer mrtaf nya nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf dovlar-eu mae arlawq nyir deuq arlawq. Teumirnae nyir deuq arlawq, aqdui haq mrnya-eu jeq arlawq, aqdui haq mrnya-eu jeq khoer caqcaq nae ya mr nga arlawq. Aqdui haq mrnya-eu jeq khoer aqgeu jeq la laer siqduq-awr nae arlawq, aqdui haq aqgeu jeq lafsawq ya le, aqdui haq aqgeu jeq aqgeu paw guiqlanq pyeuf nya nga laer siqduq-eu lafkhoer arlawq, nar aqdui haq gaqjir paw jawr tsawrhaq deuq khawf, aqyawf ha nae laqkhaq yawcaw caer nya nga laer toer mawrlar arlawq nyir deuq arlawq. Khoerghaq nae maqmr caer, khoerghaq nae aqjox ma nga. Khoerghaq mrlaeq nar khawf maqhaw teq, khoerghaq mr huiq lar dzeur nar khawf nuinyir maqnyir ni lawr, aerkhawf laqkhaq yawcaw caer, laqkhaq yawcaw caer nya nga laer toer mawrlar arlawq nyir deuq arlawq. Ircaf ma. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-euq lof-aer, mawrdo-euq arsaer deuq-anr yawqha-euq tsofduq tsofzar-anr bitsof-eu mae arlawq. Miqyaer nuima tsaq-euq lof-aer arsaer tsofduq tsofzar bitsof-eu mae laer aertaq lof-aer durni, aqdui ha khawf Sanqpaq Yeqsur-euq arsaer arlawq, aqdui ha khawf Sanqpaq Yeqsur-euq arsaer pyeuf-eu mirnae, aqdui ha khawf gardanr tiqdanr coeq nga nyir deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir teu aqgeu jeq lafsawq ya le, aqgeu jeq geu paw gardanr coeq la laer povduq-awr arlawq, povduq-awr maeqhu paw, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq khawf yawqha geuf coer nga, yawqha nae mrnya-euq khoer yawqha geuf-awr nae ya laqkhaq ya caw caer nya nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf dovlar, aqcawq-anr guiqlanq pyeufdzaeq lar nga laer toer mawrlar nga arlawq nyir deuq arlawq. Arlawq, ircaf ma de arlawq nyir deuq arlawq. Tiqghaq paq narhaq dawq jav nar khawf narhaq taqnya mae de arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer aerkhof dawq tiqkawv lof-aer hawlar ma arlawq, narhaq dawq jav nar de arlawq nyir deuq. Maqngeur nar khawf, maqnarhaq dan nya nya laer aer nar khawf aernaeq nya mae de arlawq. Aqjeq mirnae ngar nar ngar dawq ngaeq-eu yawkawr gar dur nya arlawq nyir deuq arlawq. Ngar dawq ngaeq-eu yawkawr gar dur nya arlawq. Ircaf ma. Nawq-euq daefzir aqdir gardanr coeqni heu nyiq jeq-anr yanr-awq jeq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha-euq daefzir, aqdui ha-euq daefzir teu yayanr nyiq jeq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha-euq daefzir teu gardanr coeqni yayanr nyiq jeq arlawq. Aqgeu jeq la laer aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar ma. Tif, nuinyir nyir-eu arlawq nyir deuq arlawq. Tif nar khawf nuinyir nyir-eu. Ngar aqlaf maqngeur-eu mirnae, mawrdo-anr maqtaf laer aqkuir aer-eu lof-aer, yawqha nae za-euq lafsawq-anr nuikhanr maqshir-aer, aqcawq-anr ciqcaev-awr maerdzuir dzuir-awr myavnav nav-eu jeq dovlar gar yayanr-eu mae arlawq nyir deuq. Miqyaer nuima tsaq lof-aer bif-euq mae arlawq. Aqdui ha yayanr tiqjeq nar khawf, nuinyir nyir-eu arlawq nyir deuq arlawq, aqcawq-anr bae maqciqcaev ni arlawq. Ciqcaev-eu jeq nar, ngaeq mya ni-aq nyiq jeq dovlar jeq nyiq deuq arlawq. Tiq nar khawf ni nyir nyir-eu arlawq, nyiq jeq tiqjeq nar khawr nmr khawf lar ma arlawq. Teumirnae teugar aertaq lof-aer, teugar jeuq aertaq nga-aer nar, ngar aqlaf maqngeur-eu mirnae mawrdo-anr maqtaf laer aqkuir aer-eu lof-aer, aqkuir tov aer lof-aer aqdui ha maqya aer nga aqnyir deuq arlawq. Yawjeq majeq aqlaf arlawq, aqlaf maqngeur mirnae laer teugar aer nar arlawq, ngar aqlaf maqngeur mirnae mawrdo teudo naeq-aer maqtaf laer aer nga jeq aqkuir arlawq aqnyir deuq arlawq. Teulof-aer maqya aer nga jeq arlawq aqnyir deuq, aqdui ha lafsawq kharza-euq arlawq, aqdui ha lafsawq kharza-euq teu aqdui ha kharza-euq khoer ya zmq nga aqnyir deuq. Kharza taq-euq khoer yawcuiv khawf, yawcuiv yawhuiq khawf, kharza taq-euq khoergar nae danqbae nga, danq ya bae nga, ya mrcaf nga aqnyir deuq arlawq. Teugar bae parya, teugar bae parmawr lar nar, aqgeujeq laer aer nga aer nar, maeqdzeur dzeur-eu arlawq, maeqdzeur dzeur-eu myavnav nav-eu, maeqdzeur dzeur-eu myavnav nav-eu jeq dovlar gar ya yanr mae arlawq aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha ciqcaev-eu jeq dovlar nar, nuinyir nyir-eu teu, nuinyir nyir-eu teu myav khawf navlar arlawq, myav khawf navlar nar maeqdzeur khawf dzoer lar, teujeq ya yanr nga laer Jarlif lafkhoer aertaq nga aqnyir deuq arlawq. Nar teu taef maqngeur, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuv 8 lafkhoer khawf aqjox aertaq nga aer nar, Miqyaer nuima shaq lof-aer bif-eu mae arlawq aqnyir deuq arlawq. Miqyaer nuima shaq lof-aer aqdui ha mae biftaq mae. Teugar mae noeqtaq nya maqsiq arlawq aqnyir deuq arlawq. Jarlif deuv tiqdeuq-anr laer aqjox aertaq nga aer nar, aqdui ha lawr, aqdui ha yawqha yawqha nuikhanr maqshir nar lawr, aqdui ha yawqha yawqha nuikhanr maqshir ni Miqyaer bae dov nar, aqgeujeq dur nga aer nar, oeqlanq taev-eu tsawrhaq-anr bae lawr aqnyir deuq arlawq, oeqlanq khoer, oeqlanq taev-eu tsawrhaq-anr bae daeq-ir gar dur-a jeq aqnyir deuq arlawq, bae-eu ghaq-anr bae arlawq, yawqha yawqha nuikhanr maqshir-eu jeq jav-awr nae yawqha yawqha bae, heujeq maqmuiq heujeq maqmuiq nga, heujeq yawtoer nga laer tov-aer jeq jav nar lawr aqnyir deuq, bae-eu ghaq yawsanr ghaq bae daeq-ir gar dur-a aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha kharya taq-euq khoer, aqdui ha khar pyeuf lof-eu khoer lawr, Miqyaer siqnya, Miqyaer nae nuima tsaq-euq lof-aer baetaq dzeur-euq mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha khawf ya hageuf nya lar nga arlawq. Miqyaer nae aqdui ha hageuf nya-eu lof-aer aqdui ha khawf ya hageuf nya nga laer tov-aer dzawgeuf paq ghae mae arlawq aqnyir deuq arlawq. Arlawq aqnyir deuq arlawq, ircaf maqde arlawq aqnyir deuq. Nyiq kawv tiqkawv arlawq aqnyir deuq arlawq, aqdui ha-eu daefzir yayanr-eu nyiq jeq arlawq, ardanqbae jeq nar aqshoe aer lof-aer nuinyir nyir-euq arlawq aqnyir deuq arlawq, ngar nar nuinyir laer aer keuv nar ngar nar nuinyir nyir-eu yawkhawr nya arlawq aqnyir deuq, nuinyir yawkhar nyir-eu, nyir coer-eu tiq ghaq nya arlawq aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae maqsiq arlawq, aqjeq mirnae maqsiq laer ngaq lof pyeuf haw maqsiq arlawq. Aerkhawf aqjox ghae lawrkhawf maqsiq nya-eu mirnae maqlavsav dav laer tov maqya ghae arlawq aqnyir deuq arlawq. Maqsiq nya-eu pyeuflar-eu pyeufduq pyeufyar maqsiq nya-eu lawrkhawf pyeufluf-eu khoer hmq ya hageuf-awr nae, Yeqsur Kali arlawq Miqyaer-euq baoq ghoe-eu lafkhoer aqdui ha arlawq lof-aer yapar nga laer tov dzawgeuf ma arlawq aqnyir deuq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq arlawq, nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui ha-euq daefzir gardanr coeqni yayanr nyiq jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, nuima huiq-eu arlawq aqnyir deuq arlawq, nuima huiq-eu. Aqjox aertaq nga aernar, ngar nawq-anr maqloq laer myavnuiv aqlaf-anr maqaer nya laer aertaq-euq lof-aer, tiqjeq dzaq-anr nuinyir maqnyir-eu, nuinyir maqya nyir-eu lof-aer, tiqjeq dzaq-anr paq-aer nar, aqcawq-anr ciqcaev-awr, aqcawq-anr hawteq-awr, nuima maqya huiq-a. Aqdui tiq ghaq tirghaq yaghoe-eu mae arlawq aqnyir deuq arlawq. Tiqgar lafkhoer aer lof-aer, nuinyir maqnyir nar lawr aqnyir deuq arlawq, ciqcaev-eu jeq anrlar nar, nuinyir maqnyir nar khawf nuima huiq-eu jeq dovlar laer aer nga arlawq aqnyir deuq arlawq. Nuima maqya huiq nga laer tov mawrlar. Aqjeq mirnae nga aernar, nuima huiqlar nar, ngar khoerghaq bae maqghoe laer tov-aer dovlar mae lawr aqnyir deuq. Ngar khoerghaq maqjawr khawf ngar taev daef nya ma laer lawr. Ngar khoerghaq maqghoe, khoerghaq bae maqtanq sar-ir khawf ngar taev jawr khawf jawr nya ma laer tov noeqlar nga aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf teu hmq nar, nae saqdaq-eu jaqmyawf tiqjeq-a de arlawq aqnyir deuq arlawq, nawr taef jawr laer lawr. Teu hmq nar nae saqdaq-eu jaqmyawf tiqjeq-a. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui taef jawr nar lawr, cawqcawq taf-eu jeq maqjav. Cawqcawq taf-eu jeq maqjav taef maqngeur, Miqyaer yawshaef khanqsaer khawf maqjav arlawq. Cawqcawq taf-eu teu anrlar nar, yaeqbawq gm-eu jeq anrlar nar, Miqyaer-euq gar mr teu mrdav-eu par huiq, par myaq dzaeq lar nya nga aqnyir deuq, par huiq dzaeq lar nya nga. Khoerlof-aer durni naef saqdaq teu siqnya mirnae lawr. Naef saqdaq teu tiqkawv lof jawr teu maqmuiq nga. Naef saqdaq teu tiqkawv lof jawr, tsawrhaqzaq teu tiqkawv lof jawr nar aqyawf gharduq maqmuiq nga laer tov-aer siqnya mirnae, tsawrhaqzaq bae maeqmyaq lavcawv nga lawr, tiq ghaq taef-aer jawr yawmuiq mae laer lawr. Nar teumirnae tiq ghaq taef-aer jawr-ir lawr, yufyar Guvlawv-anr bae tiq ghaq taef-aer jawr, aqcawq maqghoe khawf arngir laer, aqcawq nae jawr nar nuima nar nya laer tawr-aer lawr ni dawq. Tsawrhaq baqmaf jawr mirnae lawr, nuima narlar-eu khoer-aq jav mae arlawq. Nuima narlar-eu khoer jav-eu lof-aer durni aqdui ha garma danr arlawq ni dawq lawr. Aqjox janr nae lavtsaq nya paq nga, aqjox janr nae garkawv teu shawq nya paq nga laer garma yawf danr-aq arlawq. Aerkhawf nae saqdaq nar jawr mae myawf nga. Tsawrhaqzaq teu nuima lavnar lar mirnae, or, tsawrhaqzaq nae cawq maqcawq wa laer lawr. Miqyaer nae cawqcawq nmr yawmuiq mae, Miqyaer nae taef cawq nar ghaq mae laer lawr. Ngar khawf tawr bimyawf haw-aer arlawq ni dawq lawr. Ngar nar, ngar khawf tawr bimyawf haw ma, aqjox bimyawf haw nga aernar, Miqyaer nae jawr nar ghaq ma laer lawr. Miqyaer nae cawqcawq taf-eu, Miqyaer nae guiqlanq shar, Miqyaer bae jawrnaeq nar ghaq ma laer lawr. Tsawrhaq bae maqghoe, tsawrhaq bae maqghoe khawf arngir-awq-ar jeq par ghae-eu laer tawr-aer, ngar khawf tawr noeq haw ma arlawq ni dawq lawr. Aerkhawf miqtmq-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqnga. Miqyaer aqdaq hawr-eu bav-anr bae bae ngae lawr ni dawq. Aqdaq ha noeqmawf lar mir la. Miqyaer aqdaq-anr bae bae ngae tiqjawr tiq ghaq taef jawr maqmuiq nga laer aer-awr nae, irbaf bae naeqlaf mae lawr ni dawq. Khoerlof durni aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawf tiq ghaq taef jawr teu-aq tiqpov nar yawmuiq mae laer noeq lar arlawq. Aerkhawf aqdui ma-aer nar, tiqjeq dzaq nar nuima-eu garkawv nar lawr, aqcawq nae maqbi lar nar, aqcawq bae maqbi lar deuq nar, toer nmr, yawjawr paq nga. Tiq ghaq taef-aer jawr yamq lafkhoer nar, jawrnya ghardur nga nae. Aerkhawf aqdui ma-aer nar, maqngeur de arlawq ni deuq arlawq. Tiq ghaq taef-aer jawr nar nuinoeq khawf kharngeur-eu jeq binoeq lar arlawq, nuinoeq kharngeur-eu jeq beu-anr le arlawq ni deuq arlawq, sawrkaq jirjaq lawr, ngaer lawv jirjaq taef-aer nae saqdaq beu-anr le arlawq ni deuq arlawq nar tiq ghaq taef-aer jawr nar lawr. Tiq ghaq taef-aer jawr nar guirdeuv deuv lar ngae maqaer, maqngeur nar khawf nae saqdaq oe ngae, oe lar ngae tiqjawr lawr. Tiq ghaq aqdui ha bae cawba ghaq maqjawr de arlawq ni deuq arlawq. Aqdui ha arlaqjaqshir bae binoeq keuv mawf nya arlawq ni deuq arlawq. Arlaqjaqshir teu aqyawf joeq arlawq, aqyawf jeqzaq bae kawv saef dzaq laer ghae ngae tiqjawr aqyawf nar ghaqkhaer baq dzaeq-eu ghaq arlawq. Ghaq baq dzaeq dzaeq-eu jeqzaq khoermawr bae hawtsov taq nga ni deuq arlawq. Nanq dzaeq dzaeq-eu nar tiq ghaq tiq mawr taef jawr-eu arlawq. Tiq mawr taef jawr-eu khoermawr bae mawf nga ni deuq arlawq. Nar khoerlof durni aqdui ha Kalizaq arlawq guirdeuv deuv-eu teu-aq, tsawrhaq nae maqngeur, mawrlar-eu tsawrhaq nae maqngeur arlawq. Tsawrhaq khoerghaq nar mrlaeq mae. Aerkhawf narkhan mrlaeq-euq khoer jeq nan jawr-eu ghaq nar naef saqdaq arlawq ni deuq arlawq. Nar teumirnae saqlor nar ngaq ha bae toer taef maeq duidui-a. Mrlaeq lar ngae tiqjawr garkawv haw maqngeur, maqngeur tsawrhaq haw maqngeur, aerkhawf garkawv bae haw laer aer-a, garkawv bae shawq, garkawv bae deuv laer aer-a arlawq. Garkawv garkawv jav lar ngae tiqjawr tsawrhaq-anr guirdeuv deuv maqngeur, tiq ghaq tirghaq guirdeuv deuv maqngeur, aerkhawf garkawv bae deuv laer toer maeqnaeq laf arlawq ni deuq arlawq. Khoerlof durni aqdui ha tiq ghaq taef jawr ma, tiq ghaq taef jawr yawmuiq mir-a laer toer noeq-eu teu, yawkhav yazanr de arlawq ni deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, naef saqdaq teu arlaqjaqshir laer joeq lof-a arlawq, kawv saef dzaq-eu laer arlawq. Teumirnae aqdui ha maqbi kawv saef dzaq ni gharduq tiqkawv lof-aer armur yamur-a, tiqkawv lof-aer yajawr-a arlawq. Aqdui ha ghaq baq ngae tiqjawr, aqdui ha gardzer jawr tsawrhaq deuq bi gheu tur arlawq, guiqlanq shardawq arlawq, guiqlanq bi sharcaw arlawq, toer yagaq arlawq ni deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiq ghaq taef jawr teu maqmuiq nga laer teugar siqlar de arlawq ni deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma de ni deuq. Arlawq, smq kawv tiqkawv arlawq, smq kawv tiqkawv nar, yawqghaq navluf lafsawq za-euq mae arlawq ni deuq arlawq. Yawqghaq navluf lafsawq za de ni deuq arlawq, teugar aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae ngar lafsawq maqjav ler, ngar aqcawq laer lafsawq maqanr ler, lafsawq maqanr, lafsawq arlawq, lafsawq ardanqbae nar ngar aqkaq dawq maqngaeq nya mirnae, ngar aqkaq dawq maqngaeq nya mirnae ngar ciqliq jawrlar danqbae nar, lafsawq laer aer-eu maqghovshaw arlawq, lafsanq, lafsanq laer taef ngaeq-a. Nar ngar narhaq le, lafsanq nar teu hmq maqngeur-a laf laer lawr, lafsanq nar teu hmq maqngeur-a laf laer narhaq lawr lawr. Aerkhawf aqdir mar nar ngar ngaeq daef arlawq. Tsawrhaq yawqghaq navluf lafsawq arlawq, lafsawq, lafsawq arlawq, lafsanq laer ngaeqdov lar nya arlawq. Tsawrhaq yaq yawqghaq navluf lafsawq anr-a arlawq ni deuq arlawq. Aqdui ha lar ma. Miqyaer yawqghaq navluf-anr geur-eu lof-aer tiqjeq maqngeur nar, tiqjeq mrnya sharnya-eu lafsawq geurni bifnaeq laf-euq mae. Aqyawf, aqyawfmaf nyagar haw-awr, tiqghaq-anr pyur ngaq tanr, tiqghaq-anr nyiq tanr, tiqghaq-anr tiq tanr laer bifnaeq yaf-awr, garmanr kaq gar dov-ir-euq mae. Maqtaeq deuvma 25 deuvyaq 15 arlawq ni deuq. Aqnyir deuq garkawv teukawv yagaq haw paq arlawq ni deuq arlawq. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq lawr, smrmuiq baw tiq ghaq yawf, zaqkhav smr ghaq bae pyur bifnaeq taq maeq lawr ni deuq arlawq. Garkawv teukawv nar, tiq ghaq paq nar gharduq nar yagaq haw paq arlawq ni deuq arlawq. Aerkhawf yawnymr nymr laer, yawluiv luiv laer jani nya arlawq ni deuq arlawq. Smrmuiq smrbaw teu tiq ghaq, smrmuiq smrbaw tiq ghaq nar, zaqkhav smr ghaq bae pyur bifnaeq nga arlawq nyir deuq lawr, pyur tiq ghaq gharduq nar tiq ghaq ardanqbae ghaq nar lawr, pyur teugar bae taq mae. Ngaq tanr arlawq, ngaq tanr, pyur ngaq tanr bifnaeq nga arlawq nyir deuq lawr, tiq ghaq ardanqbae ghaq nar lawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq bae nar pyur nyiq tanr bifnaeq nga. Nar smr ghaq tiq ghaq nar pyur tiq tanr bifnaeq nga arlawq nyir deuq lawr. Nar khoer bifnaeq khoer aryamq tiq yamq keuvlar ngae, smrmuiq smrbaw narhaq lar nga arlawq. Smrmuiq smrbaw nae bif-eu pyur khoer lawr, armyavni aqjeq janr ir-a jov-aer bae, aqjeq armyavni ya laer lawr, jeq gaq ir-eu aqjeq khawf bi janr ir nga lawr nyir deuq lawr. Ardanqbae ghaq nar jirdzeuq gaq jeuq nya nga nyir deuq lawr. Jirdzeuq laer mae laf, กำไร arlawq, กำไร ได้กำไร arlawq nyir deuq lawr. Aqyawf nar pyur ngaq tanr khoer ya khoer กำไร par ya nga. Nar nyiq ghaq tiq ghaq khawf pyur nyiq tanr ya khoer lawr, nyiq tanr ya khoer khawf jirdzeuq gaq jeuq nya nga nyir deuq lawr. Aerkhawf pyur tiq tanr za-euq khoerghaq nar aqyawf nar tiqjeq maqjanr ir nga arlawq nyir deuq. Tiqjeq maqjanr ir khoer aqyawf nar, aqyawf nar aqjox noeq nga aernar, pyur aqyawf arcuiv taef jav-euq lawr nyir deuq lawr, arcuiv taef jav nga laer lawr, arcuiv taef jav khoer aqyawf yawjeq maqjeq jirdzeuq gaq jeuq nar khawf, smrmuiq smrbaw khoerghaq nuima yawzir mirnae jirdzeuq gaq jeuq nar khawf aqyawf yur iq mae laer tov noeq mirnae lawr nyir deuq lawr. Teumirnae aqyawf nar yur yaf ir nga arlawq nyir deuq lawr, mirtsaq duq nae aqyawf nar yur yaf ir nga lawr nyir deuq lawr. Khoer teu hmq teukawv lawr nyir deuq lawr, teukawv aqgeujeq mawflar nga aernar, tiq ghaq tirghaq-euq lafsawq arlawq nyir deuq lawr, tiq ghaq tirghaq-euq lafsawq za-euq maqdur ler arlawq. Tiq ghaq nav nar ngaq tanr, tiq ghaq nav nar nyiq tanr, tiq ghaq nav nar khawf tiq tanr arlawq nyir deuq lawr. Aerkhawf sanqpaq teughaq-euq dawq lawr, aqyawf aqjox aer nga aernar, sarjax zif-eu zaqkhav laer khoerghaq lawr nyir deuq lawr, ngaq tanr hawr nyiq tanr za-eu teu nyiq ghaq lawr, aqyawf kharza-euq khoer kharjav-euq khoer aqyawf janr ir-eu mirnae lawr, aqyawf mr ir-eu mirnae lawr, nar jirdzeuq par ya-euq mirnae lawr nyir deuq lawr. Nar teumirnae sarjax zif-eu zaqkhav laer khoer nga aqyawf nar lawr, sanqpaq lawr, sarjax zif-eu zaqkhav lawr aernae nar aqyawf nar parbi lanq naeq nga arlawq. Aqyawf bae parbi lanq naeq ghaq khoer nyiq ghaq arlawq, ngaq tanr za-awr nae nyiq tanr za-eu teu nyiq ghaq bae parbi lanq naeq nga aqyawf mr za-euq lof-aer parbi lanq naeq nga siq arlawq. Aerkhawf tiq tanr za-eu teughaq bae lawr, tiq tanr byav za-eu teughaq nar tiqjeq maqza nga. Parbi yurkhawf-awr nae arlawq, parbi yurkhawf-awr nae jirdzeuq gaq za-euq khoer nyiq ghaq bae birnaeq nga nyir deuq lawr. Aqgeujeq mawrlar nga aernar, aqsur aer lof-aer tiq ghaq paq nar nar sarjax, tiq ghaq paq nar lafsawq arlawq, lafsawq nar ngaq tanr laer ya nga. Tiq ghaq paq nar nar lafsawq nyiq tanr ya nga. Tiq ghaq paq nar nar lafsawq tiq tanr laer ya nga arlawq nyir deuq. Aerkhawf sarjax zif-euq arlawq, aqyawf ha kharjav-euq khoer nae mrdov lef-euq garmawr nyir deuq lawr. Yawjeq majeq tiq tanr byav za-eu teughaq nar khawf aqyawf kharjav-euq khoer nae lawr, kharjav-euq khoer nae aqyawf mr ir lawr nar, aqyawf mr ir lawr nar lawr, aqyawf khawf par jav par za lanq siq arlawq nyir deuq lawr. Aerkhawf tiq ghaq paq nar nar, tiq ghaq paq nar nar, tiq ghaq paq nav-eu gharduq nar, ngar yawcuiv za mirnae ngar maqmr ir arlawq. Ngar yawtmq myav daef za mirnae, aqcawq yawmyaq za mirnae ngar maqmr ir arlawq. Khoerghaq taef-aer maqjav jeq mirnae aqcawq za myaq-euq ghaq-anr bae bi mr ir-awq arlawq. Teunoeq maqsiq arlawq nyir deuq lawr. Aerkhawf teunoeq haw lawr nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer nuinoeq nuima parlar ma arlawq nyir deuq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nae bifnaeq-euq te arlawq, Miqyaer nae bifnaeq-eu jeq khoer-aq, aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf tiv aqyawf hawr nae Miqyaer bifnaeq nga arlawq nyir deuq lawr. Ngaeq-aer za myaq-eu tsawrhaq bae ngaeq-aer yamr myaq nga nyir deuq lawr. Khoerteu mirnae yawjeq majeq aqdui ha teu nar maqmr nya gar Miqyaer gar myavni parbi mr nar, aqdui ha maqdaq coer maqngeur nya laf nyir deuq lawr. Khoerlof durni, aqdui ha tiv aqdui ha-anr geurni Miqyaer hawtsaq taq-awr nae, Miqyaer aqdui ha bae lafsawq bifnaeq taq dzeur nga. Nar teumirnae aqdui ha kharjav-euq kharza taq-euq khoer, aqdui ha yamr nga nyir deuq lawr. Sarjax zif lafkhoer kharza taq-euq lof-aer jeqhu yamr nga. Aqdui ha mrlar ngae tiqjawr, Miqyaer hawmawr nae sarjax zif nga laer hawmawr lar ngae tiqjawr, Miqyaer bilanq naeqlaf nga laer teu mawrlar nga arlawq nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaq ghaq baqbaq lof-aer maqsiq arlawq. Ngar teu myav taef jav mirnae, aqcawq taef-aer maqjav myaq mirnae, aqcawq bi mr lar ghaq ngar, ngar maqmr laer teunoeq tsawrhaq jawr maqsiq arlawq. Teunoeq lawr nar khawf, bi noeqpar-eu myav lawr aqdui ha lawr. Miqyaer jaqmyaq jaqcuiv gar nae taef haw maqnga aerkhawf sarjax zif-euq arlawq. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lof-aer sarjax arnavni zif-eu nae zmq nga laer heugar hawmawr nae Miqyaer parbi lanq nga arlawq nyir deuq. Ircaf ma arlawq nyir deuq lawr. Tif arlawq, tif, daefle ngae nae daef-anr lef-euq mae arlawq nyir deuq lawr. Miqyaer aqdui daefle ngae nae mrmawf-eu, mrnya-eu, mrmeuq nya-eu, mrkhawr nya-eu lafsawq aqdui-anr bifdaef anr lef-euq mae. Heu-aq, Maqyaef maryaef maqngeur-aq, aqdui Miqyaer, aqdui yawmuiq jeq mrni aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqyawfmaf nya-eu gar haw-awr, teugar bae gui hawmawr ngae tiqjawr, ardanqbae jeq nar khawf, daefle ngae nae daef-anr le-euq lafsawq, daefle ngae nae daef-anr le-euq lafsawq laer mawrlar nga. Tiqghaq paqnav gharduq nar aqdui ha hawmawr haw maqsiq lawq. Aqdui ha danqbae le ngae nae, aqdui ha cawq naeq lawr tiqjeqpaq mr-ir laer ghae ngae tiqjawr, tiqghaq paqnav gharduq nar or yawkhawr ma-aer, yawkhawr khawr ma-aer, tiq haeq nar khawf ghovshaw ler, tiq haeq nar khawf siqnya ler, tiq haeq nar khawf mrnya ler laer tov mawr haw maqsiq lawq nyir deuq-a lawq. Aqdui ha nar yawjeq majeq gar mrcawq gar aer ma-aer lawq nyir deuq lawq. Ngaq-euq saeq-a lawq, ngaq-euq saeq nar, Jarlif jawr zaq ngaq-euq saeq nar teugar bae tiqkawv lof-aer, yaerdawq khawf nymr bae Miqyaer gar mr nar smr ngaq nga naeq lawq. Ngar gui nar smr ngaq-a lawq. Saqlaqma, aqnyir saqlaqma deuq hawr-eu, aqnyir saqlaqma maqli hawr-eu ngar-a lawq. Teugar yaerdawq khawf nymr jawr nae Miqyaer gar mr-a lawq. Ngaq ha smr ghaq, ngaq ha smr ghaq teu, aqjox paq nga lafsawq-a lawq. Lafsawq hawr-eu ghovshaw ler-eu yawkawr teu tiqghaq tiqjeq jav-a lawq. Maqdur ler-a lawq nyir deuq-a lawq. Aqyawfnyaf nar, aqyawfnyaf nar dawqca-a lawq. Aqyawfnyaf nar dawqca garkawv khawf seu maqaer, dawqca cardov le ngae maqaer, arnavni khawr-eu maqsiq nyir deuq-a lawq. Aqyawf ha ghovshaw ler-eu lawq. Aqyawf ha noeqtaq nya-eu hawr aqyawf cardov nya-eu arnavni khawr-eu maqsiq. Aerkhawf ngaq gharduq nar arnavni saq maqsiq. Narhaq khawf maqnar haq dov nya, arnavni aryamq yawzmq yawzmq yawzmq-aer hawr-eu arlawr navnav ka maqsiq laer hmq yapof ghaq baqlar lawq. Jarlif jawr ngae nae lawr dawqcar jawr nar or aqyawfnyaf nmr khoerdeuq nmr carya yawkhawr lar mae. Aerkhawf ngar lawm nar, arnavni ga maqsiq-aer lawq. Aerkhawf ngar nar aqgeu jeq yawkawr nga aernar keukaq-a lawq. Media keukaq teu, tov-aer mrlar ngae tiqjawr media keukaq teu yamr ya toeqciv tov-aer ya hawmawr ngae tiqjawr-a lawq. Ngaq-euq nar ghovshaw-awr nae ghovtaq nya yawkawr nya-a lawq nyir deuq-a lawq. Nar teumirnae ngaq ha lafsawq maqdur ler-a lawq nyir deuq-a lawq. Tiqghaq tiqjeq dzaq bae nya-a lawq nyir deuq. Ok nar teumirnae hmq yapof aqdui ha hawmawr maeq-a lawq nyir deuq-a lawq. Aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq, or khoerghaq aqciv ceuv mr nar, or mrnya-aer nga le laer lawq. Miqyaer khoernar maqyaer maryaer maqnga lawq. Khoernar Miqyaer nae bifnaeq laf-a lawq. Miqyaer nuima shaq-eu jeq bifnaeq laf. Guiqlanq bipyeuf-eu laer Miqyaer nae bifnaeq taq nga lawq nyir deuq-a lawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq le-a lawq. Aqgeu jeq le, mrnya yawkawr ghovshaw ler yawkawr aqgeu jeq la laer lawq. Maqpov mawr khoerkeuvni lawq. Maqpov mawr siq nar khawf nuinyir taqnyir siq. Maqpov mawr nar khawf ghaq baq taq baq siq-a lawq. Aerkhawf khar mrnya lof-aer aqdui ha yamr lof-aer khar yamr caf nga lawq. Hae, arbar par bimawr larni gharduq-a lawq. Yawjeq majeq teugar tov-aer, tov-aer-a lawq, tov dovlar dovlar-aer ghaq bif-eu teu lawr, aqnyir deuq-a lawq, ngaq gharduq nar dawq ngaeq-eu-a lawq, dawq ngaeq-eu khawf teu nar maqseuv-a lawq, dawq ngaeq-eu teu nar maqya mirnae, maqnya mirnae, ngaq gharduq nar khawf yawsaq tiqjeq-a de-a lawq. Aerkhawf ngar khar mrnya-eu-a lawq, khar yamr-euq-a lawq, khar yamr mirnae lawr nyir deuq-a lawq, khar mrnya-eu teu mrluf ma lawr nyir deuq-a lawq. Nar tiqtiv nar khawf tov-aer tiqkawv lof-aer aryamq yuf taf, tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq ya bifdzaw mirnae, tiqtiv nmr ngar nar khawf laqkhaq caer mae de-a lawq nyir deuq-a lawq. Aerkhawf aqcawq nae tov-aer haw law nar-a lawq, aqcawq nae tov-aer ciqcaev law nar khawf, yawkaf yawshir ghae mir lawr nyir deuq-a lawq. Aerkhawf ghaq baq baq nmr baw mir-a de-a lawq, tiqpov nav nmr ghaq baq baq lar nya. Aerkhawf maqya ciqcaev nga-a lawq, aqshoe dzawgeuf ma lawr nyir deuq-a lawq. Ciqcaev jeq dovlar nar nuinyir nyir-eu jeq-a lawq, nuinyir nyir-eu jeq maqngeur nar khawf nuima huiq-eu jeq-a lawq, nuima huiq-eu jeq teu nyiq jeq dovlar nga ciqcaev-eu garnae lawr nyir deuq-a lawq. Nar teumirnae aqdui ha kharya mrnya-euq-a lawq, kharya mrnya-euq kharza-euq tiv-anr bae sarjax zif-eu lafkhoer mr nar-a lawq, Miqyaer aqyawf-a lawq, Miqyaer aqyawf parbi lanq naeq nga-a lawq nyir deuq. Nar teumirnae sarjax zif lafkhoer mr nga laer tov-aer ghaq yurgeuf ma jeq-a lawq nyir deuq-a lawq. Oke, maeqhu paw ircaf ma. Nyiq kawv tiqkawv-a lawq, daef-anr le-eu jeq-anr Miqyaer lanqnaeq laf-eu mae-a lawq. Daef-anr le-euq jeq-anr Miqyaer bi lanqnaeq laf mae. Aqdui daefle ngae nae daef-anr le-euq jeq-anr Miqyaer maqlanq-aer guiqlanq yawdzanr maqbif naeqlaf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni maqmr nya. Aqdui zataq-euq lafsawq beugar-eu mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr, ngar aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle-eu mae. Aerkhawf, ngaq-anr ghawq nar, nawmaf tiqjeq maqmr nya-a lawq nyir deuq-a lawq. Teumirnae daefle ngae nae za lafsawq-a lawq, khawf parbi lanq naeq nga-a lawq nyir deuq-a lawq. Danqbae daefle-awr nae anr-euq lafsawq lawq nyir deuq, tsawrhaq heudeuq khawf parbi lanq naeq nga siq. Maqbi lanq nar khawf Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar nga laer tov-aer taq lawq nyir deuq-a lawq. Nar teugar parya haw ka lef nar, Yorhaq deuvma 15 deuv ya 5 lafkhoer khawf mawrlar-a lawq nyir deuq-a lawq teugar. Aqjox taq nga nar, ngaq-euq lafkhoer jawr, ngar aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle-eu mae arlawq. Aerkhawf, ngaq-anr ghawq nar, nawmaf tiqjeq maqya nya laer tov-aer taq. Aqdui ha aqgaf shirni bi noeqkeuv mawf nya lawr nyi dawq lawr. Aqgaf shirni, aqgaf shirni, aqdui ha aqgaf shirni, aqgaf shirni, shirni nizaq arlawq, shirni nizaq laer nga nae, shirni nizaq nar, uqpyaq uqlaf arlawq, shirni nizaq arlawq nar, shirni nima bae maqjawq tsaf nar, aqyawf taef-aer maqdaef nya arlawq nyi dawq lawr. Teugar yawhaq deuvma 15 deuv yaf ngaq teugar lafkhoer nar, aqgaf shirni garkawv arlawq nyi dawq lawr. Aqdui ha aqgaf shirni bae arbar tae nar maqhawmawr nya nar, arbawq arlawq, jirof arbawq khawf aer keuv ma hae. Jirof arbawq teu aqyawf uqpyaq arlawq, aqyawf uqpyaq teu arbawq nae maqjawq tsaf ni aqyawf taef-aer daef-ir ma laer tov-aer ngae tiqjawr, aqyuif nyir sharnoeq ngae daef nya mae laq arlawq. Maqdaef nya deuq arlawq nyi dawq lawr, yawjeq majeq uqpyaq, jirof uqpyaq tiqpyaq teu deuv dzaeqdzae-awr nae aqyawf taef-aer bijav nar, aqyawf taef-aer maqdaef lar nya nyi dawq lawr. Aqjeq mirnae nga nar, arbawq nae maqjawq tsaf mirnae, arbawq teu nar lar jav nga arlawq, lar khaq paw nar jeq laer kur maqsiq lar. Dzar lmqmur, dzar lmqmur, dzar yurdov duq lawr nyi dawq lawr, lar arlawq. Teumirnae, aqdui ha-euq daefzir teu arlawq arsiq siqle mawf nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae jawrdzaq nga arlawq. Jirof arbawr uqpyaq uqlaf teu arsiq siqle mawf nar, aqyawf arbawq nae ya jawrdzaq lawr durni arlawq. Aqdui ha-euq daefzir khawf arsiq siqle myaq mawf nar, Yeqsur Kali nae ya jawrdzaq nga arlawq. Jarlif, Yorhaq deuvma 15 deuv yaf ngaq teugar aertaq bae arlawq. Aqyawf nae maqjawrdzaq nar arsiq maqsiq le nya arlawq, tiqjeq maqmr nya laer aertaq arlawq nyi dawq. Khoerlof durni, aqdui ha daefzir arlawq, tiqpov aqnav nar aqdui ha daefzir teu uqpyaq uqlaf arlawq. Aqdui ha uqpyaq uqlaf nga nae nyi dawq lawr. Aerkhawf arbawr nae maqjawrdzaq ni hmq ya pov jawr nya nya arlawq nyi dawq lawr. Tiqpov siqlar ngae-a or, kovkav ni jawrluf arlawq. Ghae haw maqsiq arlawq nyi dawq lawr. Tiqpov siqlar ngae-a or, shir keuvlar ni kovkav ni ghae lar arlawq, guicoer ni ghae lar arlawq nyi dawq lawr. Nar teumirnae, aqdui ha-euq daefzir arlawq, aqdui ha arsiq siqle nya ni arlawq, aqdui ha-euq daefzir huiqlar ni arlawq, aqdui ha aqgaf shirni arlawq, shirni nima nae ya jawrdzaq arlawq nyi dawq. Khoerlof durni aqdui ha khawf Yeqsur Kali nae nanr nanr nae jawrdzaq nga arlawq nyi dawq lawr. Aqdui ha-eu arsiq siqle gharduq, arsiq siqle aer-eu khoer-aq, yawjeq maqjeq Miqyaer nae jawrdzaq guiqlanq sar nae tov-aer arsiq siqle-eu tov maqngar le arlawq nyi dawq lawr. Aerkhawf, arsiq siqle-eu aer khoer-aq, guiqlanq saflar-eu arsiq arlawq, guiqlanq saflar-eu arsiq aergeuf nga nyi dawq de arlawq. Maeqhu paw caf ma de arlawq nyi dawq. Smr arlawq, aqdui sarjax jav-awr ya zmq-eu mae arlawq. Lafsawq zmq-eu garkawv hawpir-eu deuq sarjax zif-eu tsawrhaq yapyeuf mae arlawq nyi dawq lawr. Lafsawq zmq-eu arlawq, sarjax zif-eu lafkhoer lafsawq ya zmq arlawq, kharjav luf-eu arlawq, yawjeq maqjeq dawrhmq arciv civ taef beu nya lar lawr, khar beu nya khoer hmq nae ya zmq nga, khar beu nya-euq khoer gar nae khoer taef nae ya danqbae nga arlawq nyi dawq lawr. Kharjav luf-eu arlawq, kharjav luf-eu jeq guiqlanq dawq khar maeq nya-eu arlawq, arciv civ taef maeq nya khawf, maeq nya-eu khoer taef nae danq ya bae nga arlawq nyi dawq lawr. Aqjox-aer paq nga, kharjav luf arlawq, javluf khoer taef nae lawr, aqcawq nae maqnya keuv khawf maqya ciqcaev nga laer mawrlar mae lawr. Aqshoe artaq dzeurlaf, aqshoe jawr dzeurlaf lawr, hawkhof le nar lawr, maqya ciqcaev nga arlawq nyi dawq lawr. Ciqcaev jeq nar nuinyir nyir laer tov javlar mae lawr. Nar teumirnae, aqdui ha maqciqcaev nar aqdui ha kharjav-euq khoer Miqyaer bae mrnaeq nar lawr, ciqcaev jeq maqjav nar nuinyir khawf maqnyir nga arlawq, nuinyir nyir jeq khawf maqjav, nuima heu jeq khawf maqjav arlawq, shawrjaev ni arlawq nyi dawq lawr. Yawqha nae za-euq lafsawq yawmuiq-aer zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer heulof-aer aernaeq taef-a. Yawmuiq ngar-a. Sarjax zif-eu ngaq-euq zaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr gar yawzaq-anr mrngae bym-awr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq nymrsanr ghaq, nawq-euq nymrsanr ghaq naeq-aer laqkhaq caer-eu jawrduq-anr, nawr khawf laqkhaq caer lar-awq, laqkhaq caer lar-awq. Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar, Maqtaeq deuvma 25 deuv 21 arlawq nyi deuq arlawq. Teugar nar aqsur aer ma lawr. Teudawq nar tsawrhaq smr ghaq arlawq, zaqkhav smr ghaq arlawq, sanqpaq tiq ghaq nae pyur bif-awr nae, yawf jirdzeuq bi mr ir-euq lawr, aqnyir deuq lawr, aqyawf aqjeq mr nae aqjox-aer paq nga, pyur bif-eu nae lawr, ให้ไป pyur bif-eu nae aqjox-aer paq nga le, ngae mya, aqnyir deuq lawr, jeqgaq bi gaq ir-eu lawr, aqnyir deuq lawr, aqyawf aqpyur khoer nae lawr, armyavni gaq ya nga laer lawr, aqnyir deuq lawr, teu nar yawjeq khoer nga khoerkawv nga lawr, aqnyir deuq lawr, nar sanqpaq khoerghaq nae aer mae lawr, aqnyir deuq lawr, yawdoer muiq-eu arlawq, yawdoer muiq-eu zaqkhav-or arlawq, sarjax zif-eu arlawq, sarjax nawr yawnyir, nawr yawzaq yawceuv-anr nae sarjax zif mirnae laer aer nga, aqnyir deuq lawr. Nar teumirnae teugar mawrlar-aer aergeuf nar lawr, aqjeq aergeuf nga aernar, yawzaq yawceuv-anr nae kharza-euq khoer nae lawr, aqnyir deuq lawr, kharza taq-euq khoer hmq nae danqbae-awr nae sarjax zif lafkhoer mr nar, Miqyaer teugar bae lanqlar nga laer mawrlar nga, aqnyir deuq lawr. Parbi lanqnaeq nga arlawq, nawr sarjax zif-eu zaqkhav mirnae, nawr yawzaq yawceuv-anr nae sarjax zif mirnae, ngar parbi lanqnaeq ma laer aernaeq taq nga, Jarlif deuq teudeuq lafkhoer lawr. Nar teumirnae ardeuv ha arlawq, ardeuv ha khawf kharjav luf-eu khoer nae ya mr nga arlawq, aqnyir deuq lawr, nuinyir taqpar nyir arlawq, ghaqbaq taqpar baq arlawq, aqnyir deuq lawr, Miqyaer ardeuv ha maer bi lanqnaeq mae laer teughaq bif ghawqmya daef arlawq, aqnyir deuq lawr. Ardeuv ha maeqhu paw ircaf ma arlawq, aqnyir deuq. Oeq kawv tiqkawv, Miqyaer aqdui-anr lafsawq tsaqtsaq ni bifnaeq laf mae arlawq, aqnyir deuq lawr, Miqyaer aqdui-anr lafsawq tsaqtsaq ni bifnaeq laf mae. Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq byan duidui-eu jeq tiqbyan anr-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer guiqlanq yawdzanr tiqbyan anr-eu mae. Guiqlanq khoerdeuq tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui za-eu ma. Aqdui za-euq khoer-aq, tsaqtsaq ni za-euq ma. Kali aqyawf-euq lafsawq aqdui-anr biflaf-eu myavni, aqdui tiqghaq sar-ir tiqghaq guiqlanq heumyavni za-euq ma. Aqdui za-euq lafsawq yawmuiq-aer zmq ngae, myaqlar byanlar-eu mae. Aqdui khawf, Kali byan lof-aer byanlar ngae keuvni, aqyawf janrnaeq laf luf-eu mae arlawq, aqnyir deuq lawr. Aergeuf nar, Kali arlawq, Yeqsur Kali byan-euq mirnae arlawq, aqnyir deuq lawr, ardeuv ha Yeqsur Kali lof-aer byanlar ni arlawq, Miqyaer mrluf nga arlawq, aqnyir deuq lawr. Ardeuv ha Yeqsur Kali arlawq, Yeqsur Kali byan dzeur-euq arlawq, byan dzeur-euq byan ghaq pyeuf-eu mirnae ardeuv ha Yeqsur Kali lof-aer byanlar ni yalaejae nga le arlawq, aqnyir deuq. Kalizaq-euq arpyar ngar tov yagaq haw-iq laer aqnyir deuq lawr. Kalizaq-euq arpyar pyarma nar Yeqsur Kali lof-aer durlar ni tov yagaq haw-iq arlawq, aqnyir deuq lawr. Arpyar pyarma, Kalizaq-euq arpyar pyarma arlawq, aqnyir deuq lawr. Teumirnae ardeuv ha byanlar dzeur arlawq, aqnyir deuq lawr. Aerkhawf, Yeqsur Kali lof-aer byanlar ni arlawq, Miqyaer ardeuv ha bae maeqluf nga, Miqyaer ardeuv ha bae cawba luf nga arlawq, aqnyir deuq lawr. Geucaf ma. Aqdui kharpyeuf kharjav-eu jeq-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Aqdui kharpyeuf kharjav-eu jeq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, hawr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawmuiq-aer zmq ngae, aqdui Miqyaer-anr bikhof naeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae arlawq, aqnyir deuq lawr. Aqdui arlawq, aqdui kharpyeuf arlawq, aqdui kharpyeuf kharjav teu nar, Miqyaer nae aqdui-anr bae bifnaeq laf arlawq, aqnyir deuq lawr, Miqyaer nae aqdui-anr bae bifnaeq laf lafsawq pyeuf nga arlawq. Aqdui kharpyeuf-eu kharjav luf teu arlawq, aqdui ha nuinyir maqnyir ni arlawq, aqcawq taf-aer maqjav-eu jeq nga, aqcawq taf-aer maqjav dur nga arlawq, nuinyir maqnyir ni hawr-eu nuima maqhuiq ni, khoerghaq ngaq taf-aer maqjav, khoerghaq ngaq lof-aer ngaq taf-aer maqnya nga, khoerghaq ngaq taf-aer maqjav keuv nga arlawq, nuinyir maqnyir hawr nuima maqhuiq ni arlawq, lafsawq khoer hmq ya zmq nga arlawq, tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeuf, tiqghaq tirghaq cawba arlawq. Ngar yawnya mirnae khoerghaq cawba gar maqgeuf, tov maqghae arlawq, tov maqya ghae-a. Nar ngar maqnya mirnae khoerghaq maqcawba ir, khoerghaq yawnya mirnae khoerghaq bi cawba ir-awq laer tov khawf maqya ghae arlawq. Aerkhawf mrnya tiv-anr bae tiqghaq tirghaq ya hageuf coer nga. Nar tiqghaq tirghaq guiqlanq ya pyeuf nga. Nar Miqyaer yawshaef khanqsaer pardov myaqjeq lar nga laer tov-aer mawrlar nga aqnyir deuq arlawq. Nar aqdui ha kharza taq-euq lafsawq arlawq, kharza taq-euq lafsawq khoer mq zmq ngae tiqjawr, Miqyaer bae bifnaeq khof-eu lafsawq gardur arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teumirnae tov laer durni arlawq, aqdui ha zataq-euq lafsawq teu maqzmq nar, smrkhoeq arlawq, smrkhoeq laer dur-a arlawq, aqnyir deuq arlawq. Jarlif lafkhoer aertaq arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha zataq-euq lafsawq teu maqzmq dov nar, smrkhoeq danrjoe laer dur-a arlawq, aqnyir deuq arlawq. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq khoer hmq maqzmq dov arlawq, Miqyaer-euq khoer maqmr dov maqzmq dov mirnae, aqdui ha kharzataq khoer hmq maqmr dov nar, aqdui ha kharjav-eu lof-aer maqmr ir nar, smrkhoeq danrjoe laer sawr arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui mirnae aqdui ha kharjav-eu kharnya-eu tiq-anr bae tiqghaq tirghaq ya hageuf coer-a. Yawnya ghaq maqnya ghaq-anr bae khawf ya hageuf-awr, maeqnya nar khawf ya maeq. Hawr-eu maqnya-eu ghaq khawf Nuinyir maqya nyir ni arlawq, nya-eu ghaq khawf yawtanq sar-ir-aq. Tiq ghaq tirghaq ghovshaw arlawq, tiq ghaq tirghaq ghovshaw, tiq ghaq tirghaq arbar lawr, arbar deuq bar laer yawdoer muiq nya arlawq, nyir deuq arlawq. Nya-eu ghaq maqnya-eu ghaq maeq-awr, maqnya-eu ghaq khawf nya-eu ghaq-anr bae tanqsar ir arlawq. Arbar deuq bar nar tiq ghaq tirghaq hageuf coer-eu arbar yawdoer muiq-a arlawq. Tiq ghaq tirghaq hageuf coer nar maqnya-eu ghaq khawf mr peuq lar arlawq. Maqnya-eu ghaq khawf mr peuq lar arlawq. Ghovshaw nya nar de arlawq, tiq ghaq tirghaq ghovshaw nar arlawq. Hawr-eu yawnya ghaq khawf maeq ir peuq arlawq, yawnya ghaq khawf nuima maqhuiq arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae arbar deuq bar lawnmr-aq, tiq ghaq tirghaq ghovshaw arbar deuq bar jav lawnmr-aq, maqnya-eu deuq khawf mrluf peuq lar nga arlawq. Maeqmyaq nar, maqnya-eu teu nar, guv nga arlawq, tsawrhaq khawf guv lawr, heughaq aerlar, heughaq aerlar khawf guv, jeq ur jeq guv, khanr-eu jeq guv arlawq, nyir deuq arlawq. Mirnae nar tsawrhaq nyir-eu tsawrhaq teughaq nar arlawq, nyir deuq. Aqjeq mirnae maqnga lawr, ngar khawf ngeur mirnae lawr, nyir deuq. Nar teumirnae khoerjeq tiqjeq mrler ngae tiqjawr arlawq, aqgeu jeq mrler khawf maqkaq, khoerjeq khoerghaq aqjeq noeq-a ler, khoerghaq aqjox noeq-a ler, khoerghaq ngaq-anr taf nya jeq mirnae ngar mrlaeq nar aqjeq noeq maqsiq ler laer doer noeq lar arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, dzaqdzaq ngae nae arlawq, dzaqdzaq ngae nae khoerjeq arceuv mr nar khawf bi diq bi aer arlawq, nyir deuq arlawq. Teubaqda mirnae khawf maqmr peuq dov la, maqmr peuq dov nya arlawq, nyir deuq arlawq. Khoerjeq mrler nar khawf, arceuv mrlaeq nar khawf bi daeq bi diq laer doer ghae mae lawq. Nar teumirnae huiqlar ngae, guv-eu khoer anr la arlawq, nuima bae lawq. Dzaqdzaq ngae nae doer bi zanr taq mae lawq, tiqjeq maqmr laeq nar khoerghaq diq lar paq, khoerghaq aerlar paq laer doer guv-eu lawq. Doer guv mirnae maqmr laeq maqmr dov peuq nga arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae khoerjeq tiqjeq mrler ngae tiqjawr-aq arlawq, guvguv siqsiq-aer mr-eu, guvguv siqsiq-aer mr-eu baqda mirnae mr pyeuf maqmr pyeuf laer khawf ghae arlawq, nyir deuq arlawq. Doer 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 ghae mirnae lawq, nyir deuq arlawq. Teumirnae mr yif ngae tiqjawr haeq guv jeq anr lar nar haeq lawr, maqmr teu nar maqmr pyeuf ni maqmr muiq ni par bi ghae ir arlawq, doer ghae ir nga nyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha sawrsawr, yawqhar yawqha cawtser nae aer ma arlawq, nyir deuq arlawq. Yawjeq majeq tiq ghaq taef jawr nar, tiq ghaq taef mr nar khawf mr muiq nya gar nae lawr, nar cawq maeqshi mr mir nar lawq, or nuinoeq kharngeur-eu jeq aryar artanr jeq anr lar baqda mirnae maqmr pyeuf nya ni ghae-a arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae haqdui haq maqya ciqcaev nga arlawq, nyir deuq arlawq. Tiq ghaq tirghaq ghovshaw hawr-eu nuinoeq kharngeur jeq doer anr lar teu-aq, Yeqsur Kali-euq arlawq, Yeqsur Kali-euq dawq nae yabi pav tsuf nga arlawq, nyir deuq arlawq. Yeqsur Kali-euq dawq nae yabi pav tsuf nga laer teu mawrlar arlawq, nyir deuq arlawq. Nymr teu ha comment tiqpov par geuflar ma arlawq, nyir deuq arlawq. Yawqnar luf bae dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Ok arlawq. Tiq ghaq paq nar gharduq nar, แม่ของหนูบอกว่าปวดหัวค่ะ jeq arlawq, guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Khawf nawq guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Uqduq nar ya jeq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq laer kur maqsiq, aqyuif buryaev arlawq, aqyuif buryaev aqyuif arlawq. อธิษฐานเผื่อแม่หน่อยนะคะ Ok arlawq, tiv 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 laer khawf bof le nga arlawq, dawqcawq puq ma arlawq, laqkhaq caer mae de arlawq nawq ha. Miqyaer-euq dawqkhawq arlawq, Miqyaer-euq dawqkhawq gaq-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq dawqkhawq khoer narhaq lar laer tov-aer laejae laejae-ir mirnae arlawq, nyir deuq arlawq, laqkhaq caer mae de arlawq. Miqyaer mawr lawnmr-aq Miqyaer khawf nuikhanr shir taef arlawq. Ok, pirjaq ma arlawq. ช่วยภาวนาให้หนูด้วยนะคะ เจ็บตามาเป็นปีแล้ว ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายค่ะ Teu-aq jeq arlawq, จากหมู่บ้านพระนางสวรรค์ ดอยแม่สลองนอก จังหวัดเชียงราย Aqyuif jeq laer ardeuv arlawq, aqyuif ardeuv arlawq. Aqyawf nar aqyuif teughaq nar, miqnui nar-ir jeq arlawq, nyir deuq arlawq, miqnui tiqkov bi lar maqjeq arlawq, nyir deuq aqgar sar-ir khawf maqtaq ler nga jeq arlawq, yawqghaq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga arlawq, nyir deuq arlawq. Khawf nawq guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq, nyir deuq arlawq. เด็กหญิงกัญญารัตน์ arlawq, เด็กหญิงกัญญารัตน์ jeq arlawq, nyir deuq arlawq, เด็กหญิงกัญญารัตน์ เด็กหญิงกัญญารัตน์ nya jeq arlawq, nyir deuq. Ok, aqbur burzaq nga arlawq. Aqmeq laer khawf bof le nga arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu paw par ircaf ma arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyawf maqbi smq mir gharduq arlawq, nyir deuq. Ok. Ok arlawq, aqdui ha par ircaf ma de arlawq, tiv arlawq, tiv. Tiv teu nar, oeqkawv tiqkawv arlawq, oeqkawv tiqkawv arlawq, oeqkawv tiqkawv lafkhoer tiv arlawq. Tiv, yawqha armyaf zaq-euq le laer siqnya-eu tsaq mae arlawq. Yawqha armyaf zaq-euq le laer siqnya-eu tsaq mae arlawq, nyir deuq. Yawqha-euq garkawv sharnoeq sawrsawr paq-aer ghae-eu uqtaf, taq sharnoeq arlawq. Aqtiqpov siq-aer de lawq, yawqha-euq garkawv sharnoeq sawrsawr paq-aer ghae-eu uqtaf, taq sharnoeq, Miqyaer tiq ghaq, Saqir tiq ghaq jan-eu jeq bifnaeq taq-euq lof-aer, yawqha garkawv sharnoeq sawrsawr paq-aer ghae-eu lof-aer taef-aer sharnoeq-awq arlawq, nyir deuq lawq. Yawqha armyavni za-euq le laer siqnya arlawq, nyir deuq lawq. Teu nar, yawqha aqgeu tiv-anr bae arlawq, yawqha ngaq tanr za le laf, nyiq tanr za le laf, hawr-eu yawqha tiq tanr za le laf laer bi sharnoeq-eu arlawq, nyir deuq arlawq, yawqha-euq daefzir bi sharcoer-eu, cawcaer-eu arlawq, nyir deuq arlawq, cawcaer-eu, ok. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir teu aqgeu tiv-anr bae jawrluf le laer ya sharnoeq nga arlawq. Aerkhawf aqdui ha pyeufluf-eu jeq bae taq sharnoeq jeq laer nga arlawq, nyir deuq arlawq, jarlif ardeuv Lormav deuvma 12 deuq ya smq lafkhoer arlawq, nyir deuq arlawq, ok. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma. Nyiq kawv tiqkawv, yawqha naeq-aer, yawqha nae za-euq myavmaqtser bimyaq lar nya-eu mae arlawq. Aqdui nae za-euq lafsawq yawmuiq-aer zmq nar, pyur za-awr jeqgaf yawmuiq-aer gaf-eu pyur gaf dzeuq lof-aer, aqdui-euq lafsawq khawf myaqlar byanlar nya-eu mae arlawq. Miqdzaq jirdov lof-aer lafsawq khoer-anr jirdov arlawq, nyir deuq arlawq. Aqsur ba aqdui ha arciv yaef aer-iq ma lawr, nyir deuq arlawq, aqdui ha za-eu arlawq, aqdui ha javluf-eu khoer zmq nar, aqdui ha javluf-eu navmaqtser par lanqlar nya arlawq, nyir deuq arlawq. Teugar mae par aer nar, lafsawq zmq teu nar jeqgaf jeqka ka ghardur-a jeq arlawq, nyir deuq arlawq. Lafsawq ngaeq-aer zmq nar, ngaeq-aer jeqgaf gaf-anr nae jeqka ka-awr nae ngaeq-aer jeuqle-eu arlawq, par jeuq, par za lawq กำไร arlawq, กำไร arlawq, ghardur nga laer geuf nga lawr, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha lafsawq javluf-eu arlawq, arnavni javluf khawf aqdui ha ya zmq nga laer mawrlar nga lawr, nyir deuq arlawq. Sarjax zif-eu zaqkhav-eu laer lawr bi kur mawf nar lawr, Miqyaer nae lawr, Miqyaer ngaq bae sarjax zif-eu zaqkhav-awr, nawr sarjax zif-eu mirnae nawr bae biflanq naeq nya laer lawr, yawqha navluf toer gaq mawf paq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha sarjax zif-eu zaqkhav laer bi kur mawf nar, aqdui ha kharjav luf-eu khoer, kharjav luf-eu khoer nae danqbae nga arlawq. Tif arlawq, tif nae danqbae nar khawf tif nae danqbae, nyiq nae danqbae nar khawf nyiq nae danqbae arlawq. Tirghaq danqbae duq maqdur ler-a arlawq, nyir deuq arlawq. Nymr yawf duq maqdur ler-a arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha maqsiq caev ler nya, aqcawq maqsiq caev ler nya, aqcawq aqdui ha-anr bae arnav, aqcawq aqdui ha arnav taf-aer saq nae saqya maqsiq, aerkhawf maqsiq nya arlawq. Aqyawf ha nymr pyeufluf-eu tiv-aer nae taef maqya khawf arlawq, nyir deuq. Ok, khoerlof durni arlawq, parjav siq arlawq, dawqov paw arlawq, dawqov paw jov-aer taq nga aernar, 2 Tirmorseq deuq yaq 1 deuq yaq 6 lafkhoer arlawq, aqsur gui ma lawr. Miqdzaq jirdov lof-aer ya jirdov nga arlawq, nyir deuq arlawq. Javluf-eu tiv-anr bae miqdzaq jirdov ngae tiqjawr, aqdui ha miqdzaq miqkawq dov-eu mae lawr, nyir deuq. Aqdui ha miqdzaq jirdov ngae tiqjawr, mir keuvlar nar khawf miqdzaq miqkawq dawv-anr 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 laer ghae mae lawr, miqdzaq bi luf larni. Khoerlof durni aqdui ha lafsawq khawf maqbi dov larni, aqdui ha khawf ya pov lanq nga arlawq, ya dzaw lanq nga, ya pov lanq, ya pov lanq arlawq. Maeqlar dawq ter ter lar nya nyir deuq. Ok, arlawq, teumirnae aqdui ha javluf-eu tiv-anr bae miqdzaq jirdov nga de arlawq, nyir deuq. Ok, smq kawv tiqkawv, yawqha za-euq taf-aer maqya can dzaeq-a arlawq, yawqha za-euq taf-aer maqya can dzaeq-a. Miqyaer ngamaf-anr gar bifnaeq laf-eu ardeuv khoerdeuv-anr taef-aer ngamaf mrluf ma. Yawqha maqmr nya-eu artiv-anr taq urler arlawq, nyir deuq arlawq. Teunar yawqha mrnya tiv arlawq, yawqha zataq-euq tiv-anr bae taq mr dzaeq laer aer geuf nga-eu nyir deuq arlawq. Ngar nmr ghawqmya pov lawr, ghawqmya pov mr dzaeq arlawq, ngar nar ghawqmya pov mr dzaeq haw-aer arlawq, ghawqmya pov lavpaf laer nga lawr, lavpaf nar khaqpaw nar aqcawq nae cawba naeqlaf, aqcawq nae bi mr naeqlaf laer aer gar hageuf lawr nyir deuq arlawq, ghawqmya pov lawr yawqha mrnya taf-aer dzaeq-ir taq lawr hageuf arlawq, dzaeq-ir taq-euq khoer hageuf arlawq, yurgeuf arlawq, lavpaf สิ่งที่นอกเหนือความสามารถ arlawq, ghawqmya pov tov-aer mrlaeq haw-aer arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nyir deuq arlawq, aqdui ha mrnya-eu lafsawq khoer hmq taf-aer maqya mr dzaeq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, khoertaf-aer mr dzaeq nar, yawqha khawf daqga arlawq, yawqha khawf daqga taef maqngeur nar, Miqyaer nae khawf nuima parpaer ler arlawq. Aqjeq mirnae nawr ngaq bae maqbi mr nya le, aqjeq mirnae maqcawba le laer kharngeur-eu jeq Miqyaer nae dov dov, Miqyaer nae garkawv jav laer tawrbar ghae nga siq arlawq nyir deuq. Aerkhawf aqdirma nar Miqyaer maeqtaq dzeur-aq, yawqha mrnya taf-aer taq mr dzaeq laer lawr nyir deuq arlawq. Aerkhawf aqyawf jeq yawf jav le lawr nyir deuq arlawq, Miqyaer nae khaer-euq jeq lawq nar, Miqyaer nae khaer-eu jeq lawq nar, yamr mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha taf-aer dzaeq nar khawf yamr mae, Miqyaer cawba mae arlawq nyir deuq arlawq. Miqyaer nae aer-euq dawq pyeuf lawq nar jeq arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq khawkhaeq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha nuima nae nar arlawq, taq mr dzaeq arlawq nyir deuq arlawq. Maqngeur nar khawf Miqyaer bae par daeqlaef ir nya siq arlawq nyir deuq arlawq. Teu hmq yayanr nga daef arlawq nyir deuq arlawq. Ok, Oekawv tiqkawv aercaf ma. Aqcawq naeq-aer maqya ciqcaev-a, aqcawq naeq-aer maqya ciqcaev-a. Lavsawq baqdanae nuima nyir-awr nuima huiq-eu jeq taqbi jav. Aqcawq-anr ciqcaev nar, nuima huiq-awr nyir-eu jeq dovlar-eu mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ciqcaev haw-awr, tiq ghaq tirghaq durler-eu deuq-anr sarcaev luf-eu mirnae, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq mae. Oekawv tiqkawv nar, aqcawq naeq-aer maqya ciqcaev-a. Teu maeqmyaq nar, maeqmyaq nar, tsawrhaq nar ciqcaev jeq anr-a. Ciqcaev-eu deuq. Teumirnae ciqcaev teu nar, aqsur-iq aer-eu lof-aer nuinyir nyir-eu jeq maqngeur nar, nuima huiq-eu jeq dovlar. Narjale ardeuv teudeuv lafkhoer 2 Gawrliqtu deuvma 11 12 lafkhoer lawr. Teugar lafkhoer bae aertaq-euq, yagui nar lawr, aqsur gui nar arcuiv cuiv nuima bae deuq lar nya lawr, bidaeq gar dur nya lawr. Aqjox taq ngaq-aer nar haeq tiqpov bawr gui ni yar siq. Nar haeq de lawr. Aqjox taq ngaq-aer nar, khaer Pawrluv nae bawf de lawr, teugar nar lawr. Aqjox taq ngaq-aer nar, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ciqcaev haw-awr, tiq ghaq tirghaq durler-eu deuq-anr sarcaev luf-eu mirnae, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq mae. Teugar bae ghawqmya pov lawr, ngar nar nuinyir nyir coer mae lawr, ciqcaev-eu baqda mirnae nuinyir nyir coer mae lawr. Nar Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer yagui mawr nar, arlawr nuima bae deuq lar nar mya. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqha bae, yawqha yawqha durler-eu deuq-anr bae ciqcaev ciqcaev jawr nga laer aer nga. Aqkhaer Pawrluv lawr, zaqsiq tsawrganr maqanr tsawrhaq laer dur, zaqsiq tsawrganr maqanr tsawrhaq laer dur nga jeq. Zaqsiq tsawrganr maqanr tsawrhaq laer ciqcaev ciqcaev jawr nga jeq. Ngar teumirnae, ghawqmya pov ciqcaev ler-eu khoer ghawqmya pov teu baqda mirnae khawf parlar mir-a de lawr. Nar teumirnae aqdui haq mrnya jeq arlawq, khoerghaq taf-aer mrnya, khoerghaq ngaq taf-aer mrnya jeq nga laer tov mae ciqcaev ni arlawq, tov mae ciqcaev nga arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, teugar Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer aertaq lof-aer, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq mae laer aertaq nga lawr. Nar teumirnae aqdui haq mrnya-eu khoer arlawq, bae ciqcaev nga de lawr. Ciqcaev lawr nar Jarlif ardeuv teudeuv gui de tiqpov nae nya siq. 2 Gawrliqtu deuvma 11 12 arlawq, ciqcaev nuinoeq ciqcaev nuima anr nar Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer gui de. Miqyaer aqdui haq maeqmaeq luf mae lawr. Ircaf ma arlawq. Ngaq kawv tiqkawv arlawq, ngaq kawv tiqkawv teu nar, ngaq garkawv kawv ma de lawr. Ngaq kawv tiqkawv, Kalizaq armur huiqlar manrlar ni zmq-eu lafsawq arlawq. Kalizaq armur huiqlar manrlar ni arlawq, Miqyaer-euq Kalizaq armur huiqlar manrlar ni zmq-eu lafsawq arlawq, smr jeq arlawq. Smr jeq, aqjeq jeq ya nga nar, Miqyaer-euq gar mr gar taf-eu lafsawq deuq arlawq. Smr jeq aer teu-aq, yawma ma de arlawq, yawma ma, saq armur-aq lafkhoer nga. Smr jeq teu smr jeq lafkhoer gar nae anr siq arlawq. Tiq lafkhoer gar nae teumya jeq anr, nyiq lafkhoer gar nae teumya jeq anr laer tov jav siq arlawq. Nar teumirnae, Kalizaq armur huiqlar manrlar ni zmq-eu lafsawq tiq nar, Miqyaer-euq gar mr-eu gar taf-eu lafsawq deuq arlawq. Nyiq nar, guiqlanq saflar paw lafsawq deuq arlawq, guiqlanq saflar paw geu lafsawq deuq. Smr nar, ngaq jeq ngaq bymr lafsawq arlawq, ngaq jeq ngaq bymr lafsawq teu nar, aqdui bae nar ngeur khawf zanqler ma jeq aer geuf laer arlawq, aerkhawf ngaq jeq ngaq bymr jav arlawq. Teugar lafkhoer bae arlawq. Aqdui hawlar ma. Lafsawq teu smr jeq arlawq, yawma ma-aer arlawq, teu smq mur, teu smq mur lafkhoer gar nae tiq nyiq smr anr de arlawq. Aqdui bae mur hawlar ma. Aqdui bae mur nar, Miqyaer-euq gar mr gar tafler-eu lafsawq deuq arlawq. Aqdui ha tmq nar, teukawv nar aqdui ha-euq lafsawq bi caw caer-eu gharduq arlawq, aqdui ha lafsawq bi caw caer-eu gharduq mae de arlawq. Bofnya-eu deuq nar khawf yawqha lafsawq caw caer mawf nar khawf boftaq nya mae de arlawq. Boftaq nae yawqha lafsawq caw caer nya mae de arlawq. Aqdui bae mur, Miqyaer-euq gar mr gar taf-eu lafsawq deuq tiq arlawq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq arlawq, tiq de arlawq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq teu nar, ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq dawqbaq baq lafsawq navmaqtser biza mawf nya laer aer nga arlawq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq teu nar, Kalizaq armur baqmaf-anr bae ngaeqnaeq-eu arlawq, ghaq bif-eu dawq pyeuf-eu arlawq, Kalizaq guiqlanq pyeuf-eu dawq arlawq. Nar teumirnae dawqbaq baq-eu lafsawq teu navmaqtser-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan lafsawq teu biza mawf mir-a laer aertaq arlawq, byacaevni arlawq. Aqjeq mirnae nga nar dawqbaq baq lafsawq teu nar tiq ghaq taef-aer ngaeq-eu arlawq, tiq ghaq taef-aer ngaeq-aer maqnga, Miqyaer nae ngaeq-eu tiq ghaq gharduq gardanr coeq-eu kharmyaq-eu nyiq ghaq smr ghaq arlawq. Aerkhawf Miqyaer gharduq ngaeqdan teu nar baqmaf baqmur gharduq gardanr coeq nga arlawq. Nar teumirnae tiq nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan arlawq. Nyiq, kuirlaf geuf-eu lafsawq, kuirlaf geuf lafsawq, kuirlaf geuf lafsawq nar teu ha hawmawr maqsiq lawq. Khoerjeq mrnaeq mawf khoer, mr mawf khoer, kharngeur jeq kof ghaq coer-eu lawr nymr deuq lawr. Aqdui ha Kalizaq armur maqngeur nar khawf tiqgar paq ir ngae tiqjawr, yawdaef-aer kuirlaf geuf nya-eu tsawrhaq mawr haw paq lawr nymr deuq lawr. Yawqjeq navluf nuima keuv lafkhoer mr-eu arlawq, tiqjeq bif-eu maqbif khawf, aqyawf mr-eu nuima anr mir-aer lawr, kuirlaf zaqkhav geuf nuima arlawq nymr deuq lawr. Smr arlawq, dawqmaeq maeq-eu lafsawq arlawq nymr deuq. Dawqmaeq maeq-eu lafsawq arlawq, aqdui ha bi ciqcaev laer maqngeur lawq, bi ciqcaev laer maqngeur aerkhawf siqlar-eu arlawq, ghovshaw dzaeqlar-eu tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga arlawq. Nar khoerghaq nae maeq-eu guiqlanq pyeuf-eu khoer mr byacaevni mawrlar-eu arlawq nymr deuq lawr. Aqyawf tiv yawf jav nga arlawq nymr deuq lawr. Oeq jeq tiqjeq, ghaq bif-eu lafsawq arlawq nymr deuq. Ghaq bif-eu lafsawq teu nar, gardanr yawkhav coeq-a daef arlawq nymr deuq tmq khawf lawr. Ghaq bif-eu lafsawq teu nar, tov-aer guiqlanq dawqmaeq taef maqngeur, guiqlanq ghaq bif-eu arlawq, ghaq tiq ghaq paq mae. Mawr jawr nae ghaq bif ngae tiqjawr, ghaq yawkhav-aer bifnya-eu tsawrhaq laer jawr arlawq nymr deuq lawr. Ghaq yawkhav-aer aqyawf ha ngaeq ngae tiqjawr ghaq yawkhav-aer zalar-eu laer jawr-eu tsawrhaq arlawq nymr deuq. Lafsawq lafsawq laer zataq mirnae lawr nymr deuq. Ngaq kawv tiqkawv, bif-eu damq-eu hawr cawba lafsawq arlawq nymr deuq lawr. Bif-eu damq hawr cawba lafsawq za-eu arlawq, nuima keuv arlawq, damq mawf-eu, bif mawf-eu arlawq. Or, bif mawf-eu teu-aq, bif-eu teu-aq, nuima dzerlov ni or tiqjeq zakhof-eu khaeq, zakhof-eu khaeq maqnoeq keuvni kharjav-eu bifcoer-eu arlawq, bifjir-eu teu tsawrhaq jawr nga nymr deuq lawr. Aqyawf ha za-eu lafsawq khoer mq za mirnae lawr, bif-eu, bif nar laqkhaq caer lar nuisar of laf lafsawq arlawq. Nar sheuqghae-eu lafsawq arlawq. Kof jeq tiqjeq sheuqghae-eu lafsawq arlawq nymr deuq. Sheuqghae nya-eu arlawq, gardzaq garkawv geujeq larkhawf sheuqjir nya arlawq. Nar siqjeq tiqjeq, ghawqshaq gaq-eu lafsawq arlawq nymr deuq lawr. Siqjeq tiqjeq nar khawf ghawqshaq gaq lafsawq arlawq. Aqdui ha nyiq mur tiq mur haw-ir ma arlawq. Nyiq mur tiq mur nar geujeq nga-aer nar, guiqlanq saflar paw-euq lafsawq deuq arlawq. Aqcoer nar, guiqlanq saflar paw-euq lafsawq mr nga arlawq nymr deuq lawr. Teu nar guiqlanq saflar paw-eu lafsawq nar, guiqlanq saflar paw laer jav arlawq nar, mrdov sardov-eu lafnyir paw laer khawf jav arlawq nymr deuq lawr. Nyiq jeq tiqjeq, nyiq mur tiq mur arlawq, guiqlanq saflar paw-eu lafsawq deuq tiv, zaqsiq tsawrganr anr-eu dawq ngaeq-eu lafsawq arlawq nymr deuq lawr. Aqyawf ha dawq ngaeq ngaeq lar ngae tiqjawr, or dawq ngaeq-eu teu yawkhav-aer zanqler paq-aer dawq ngaeq nga laer tov mawrlar arlawq nymr deuq lawr. Dawq teu arnavni zaqsiq tsawrganr anr-eu dawq ngaeq maqsiq nga laer tov-aer tiqdeuq paq jawr arlawq nymr deuq lawr. Aqyawf ha yawf lafsawq zaq mirnae lawr nymr deuq. Nyiq, siqnya mawrnya-awr ngaeq-eu lafsawq arlawq nymr deuq lawr. Siqnya mawrnya-awr ngaeq-eu lafsawq. Smr, jan-eu lafsawq arlawq nymr deuq lawr. Jan-eu lafsawq. Or, jan, jan yawkhav anr arlawq. Oe, nargawr bi taqler-eu lafsawq arlawq nymr deuq lawr. Nargawr bi taqler-eu lafsawq. Nargawr tsawrhaq bae guiqlanq sharnaeq ngae tiqjawr taqler-eu, khoerghaq nar, khoerghaq nar nar, ghaqlaf bafdav nae guiqlanq sharnaeq nar taqler-eu arlawq. Lafsawq arlawq, teu nar guiqlanq saflar paw lafsawq. Lafsawq teumyan jeq khar za-eu aqjox-aer za nya nga aernar, tsoftsaf-eu arlawq. Aqsur-aer teuhaq argaf shirni aerkeuv maqlawq. Yeqsur Kali-anr naeq-aer maqtsoftsaf nar, arsiq maqsiq le nya. Arsiq siqle-eu khoer-aq lafsawq arlawq. Lafsawq ghawqmya jeq ghawqcanq arlawq. Yawtsawr saflar arsiq nae yawtsawr saflar arsiq laer jav arlawq. Khoer gaq laqkhaq shaer nuisar of teumyan jeq jav nga nae arlawq. Nar lafsawq laer lafsawq laer par jav siq arlawq nymr deuq. Aqdui mirnae, tov-aer aqjox javlar nya nga aernar tsoftsaf-eu arlawq. Aqgaf shirni nizaq, aqgaf shirni nuima tsoftsaf-awr nae arsiq siqle lof-aer durni, aqdui ha khawf tsoftsaf nga arlawq. Ngaq arlawq, kharjeq-aer ghae jeq mr-eu lafsawq arlawq. Kharjeq-aer ghae jeq mr lafsawq aernar, zanqler paq-aer-eu jeq arlawq nymr deuq lawr. Nargawr lavsav taef maqngeur, aerkhawf aqgeu jeq khawf arlawq. Aqdui ha Jarlif lafkhoer hawmawr nar, Sanqpaq Yeqsur nae mr-eu jeq hawmawr nar, shir-eu tsawrhaq khawf bi ghofdaef lar. Irluv dzaqlaer laer mar khawf lavnaq arlawq. Nar aqyawf shir-eu khawf ghofdaef lar nar, naef teudov arlawq, kharjeq ghae jeq arlawq nymr deuq lawr. Iqbax sarpaeq ma arlawq nymr deuq. Kof arlawq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan lafsawq arlawq nymr deuq lawr. Miqyaer gharduq ngaeqdan arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan, Miqyaer nae panmaeq jeq arlawq. Miqyaer nae panmaeq-eu arbar, Miqyaer nae panmaeq-eu นิมิต arlawq, arbar nar, yuf maqma panmaeq-aer maqngeur nar khawf, tov-aer guiqlanq sar lafkhoer tov mawrle-eu arlawq. Miqyaer nae panmaeq jeq arlawq nymr deuq arlawq. Siqjeq tiqjeq, saflar deuq-anr tser mr nya-eu lafsawq arlawq nymr deuq. Saflar deuq-anr tser mr nya lafsawq aernar, Teudeuq nar dawqtsuif yawkhanq arlawq nyirdeuq lawq, lafsawq teudeuq nar aqdui ha tiqpov nav nar maqgaq haw paq arlawq nyirdeuq. Saflar coer mrnya-eu lafsawq nar, tsawrhaq tiq ghaq paq nav jawr-a arlawq nyirdeuq lawq. Aqyawf ha tsawrhaq khoerghaq bae hawmawr ngae tiqjawr, aqgeujeq yawsanr aqgeujeq saflar anrluf nga arlawq. Aqgeujeq-eu saflar aqgeujeq-eu gar mrluf nga laer lawr toer mawrlar toer tsawrhaq jawr arlawq nyirdeuq lawq. Teu nar lafsawq arlawq mawrnya-eu arlawq, arghaq mawrnya-eu arlawq. Aqdui ha ok arlawq, teu nar dawqtsuif yawnaf arlawq nyirdeuq lawq, teu nar lawr-aer yawtsov geuf arlawq nyirdeuq. Ok, yaefkawv tiqkawv, ghawqmya jeq dawqbav bav lafsawq arlawq nyirdeuq lawq. Ghawqmya jeq dawqbav bav lafsawq teu nar aqdui ha beqdeq gordeuq arlawq, beqdeq gordeuq-eu aryamq noeqtaq nya mae laf nyirdeuq lawq. Sanqpaq Yeqsur bae, Sanqpaq Yeqsur ghawqdav ler taf nar, Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer deuq bae aer maeq lawr, nawmaf tiqgar tiq irsiq de laer lawr, nawmaf baoq maqza-aer keuvni tiqgar maqir siq de laer aer maeq lawr nar, ghaqkhaer deuq nar yawqha uiqler-awr nae arlawq, guiqlanq sartaf, Miqyaer bae guiqlanq sartaf sartaf jawr maeq lawr nar, miqlar arlawq, miqlar, miqdzaq arlawq, miqdzaq dovle maeq lawr nyirdeuq nar, yawqha nar dawqbav bav kharngeur dawq ngaeq nar, cawqdeuq nar khawf ur jirbaq yaef jeq nga laer aerlar maeq lawr nyirdeuq. Aerkhawf, aqyawf ha nae ngaeq-eu dawq khoer nar, aqyawf ha tsawrjeuq tiqjeuq gar nae tiqdawq ngaeq-eu, teu dawqbav bav-eu lafsawq arlawq nyirdeuq arlawq. Tsawrjeuq, yawjeq majeq, yawjeq majeq ngar aqkaq arlawq, ngar aqkaq gar nae, ngar aqkaq gar nae ngar paqlav dawq maqsiq nya nga arlawq. Aerkhawf, paqlav dawq ngaeq nya-eu lawr nyirdeuq lawq. Dawqbav bav dovle ngae, guiqlanq sar maqaer ngaeq dovle ngae tiqjawr paqlav dawq ngaeq pyeuf-eu lawq. Paqlav ghaq ghovshaw-ir nga arlawq, teu dawq jeq ngaeq nga laer lawr nyirdeuq. Ok, ghoeqkawv tiqkawv, dawq ngaeq dawqbav, dawqtsuif yurdov lafsawq arlawq nyirdeuq lawq. Dawqbav bav-eu dawqtsuif yurdov lafsawq aernar, dawqbav bav aernar, ghawqmya dawq arlawq, ghawqmya dawq jav mirnae lawr. Tiqdawq nav nar, Miqyaer nae ngaeqcawq-eu dawq mirnae lawr nyirdeuq lawq. Dawqbav bav-eu lafsawq teu Miqyaer nae ngaeqcawq-eu dawq mirnae, Miqyaer hawr-eu aqdui hawr-eu ghovshaw arlawq. Nar tiqpov nav nar ngaeq-eu ghaq maqghovshaw ghovshaw-a arlawq. Aerkhawf dawqtsuif yurdov nya-eu tsawrhaq jawr nga arlawq nyirdeuq. Nawq nae ngaeq-eu teu aqgeujeq la laer ghovshaw-eu arlawq nyirdeuq arlawq. Ngaeq-eu ghaq maqghovshaw-eu, aerkhawf ngaeq luvlef ngae, lafsawq anr-eu ghaq ghovshaw-eu arlawq nyirdeuq arlawq. Nar, aergeuf nar, teugar nae mawrlar nga lawr nyirdeuq. Lafsawq teumya jeq jav gar nae tiqghaq tirghaq yaghoe-a laer mawrlar mae lawr. Khoerjeq lafsawq taef-aer jav nae, yawjeq majeq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-aer lafsawq jav lar nar, aqsur-aq maeq-eu arlawq, aqsur-aq ghaq bif-eu arlawq nyirdeuq. Teumirnae, teumya jeq-euq lafsawq teu tiqghaq tirghaq yaghoe-a. Lafsawq teu Miqyaer gharduq ngaeqdan nar khawf Miqyaer gharduq ngaeqdan nar, maeq tsov ghaq maeq tsov laer, aqyawf tiv yawf aqyawf jeq yawf laer jav nga, aqyawf arduq-eu tiv arlawq nyirdeuq arlawq. Ok, nymrpov smqmur tiqmur-anr ma arlawq. Smqmur tiqmur, smqmur tiqmur nar, teu nar aqgeujeq nga aernar, ngaqjeq ngaqbymr lafsawq arlawq nyirdeuq arlawq, ngaqjeq ngaqbymr lafsawq. Dzeurle deuv guiqlanq ma, Erpersu deuvma 4 deuvyaq 11-anr nae 12 lafkhoer, aqyawf lafsawq bif-eu ghaq, tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf-eu arlawq, tiqpav na deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu arlawq, tsawrhaq tiqghaq geuf-awr, tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu, tsawrhaq tiq, tiqpov siq arlawq, tiqpov gui ma de arlawq nyirdeuq. Aqyawf lafsawq bif-eu ghaq, tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf-eu, tiqpav na deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq bigeuf-awr, tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq bigeuf-eu, tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu tsawrhaq bigeuf-awr, tiqpav na deuq-anr maeq-eu tsov-eu tsawrhaq bigeuf-eu mae. Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar ni, Miqyaer-euq gar bimr-eu gharduq, Kalizaq kuflar byanlar-awr, aqcawq-euq gharduq gar mrnya larni, lafsawq heudeuq bifnaeq laf-euq mae. Aqsur ya ardeuv ha ya guimawr maeq lawr, jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer bae ngaq jeq mawrlar ni maqmaq ni lawr nyirdeuq. Tif, ghaqkhaer arlawq. Nyiq, Miqyaer gharduq ngaeqdan arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan teu arlawq. Smr nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu arlawq. Oe, Kalizaq armur-anr haw-eu arlawq. Ngaq, maeqzaq geuf-eu arlawq nyirdeuq arlawq. Nar teumirnae lafsawq arlawq, teumya jeq jav gar lawr nyirdeuq. Ardeuv ha khar teq-eu saqlaq tiq ghaq aertaq, khar teq-eu tsawrhaq tiq ghaq lafsawq tiqjeq-anr aertaq, Aerkhawf maqmyavni-aq nyiq jeq smr jeq anr mae laer aer-eu. Nar teumirnae aqdui-euq daefzir arlawq, ngar lafsawq teujeq maqanr nya, ngar lafsawq maqanr nya, ngar khoerjeq maqjav, khoerjeq maqjav, aqcawq pyeuf-eu jeq-anr bae maqhaw ni. Aerkhawf aqdui anrluf-eu jeq-anr bae yahaw nga. Aqcawq-anr bae tiqjeq-anr nae aqcawq jav-eu jeq-anr haw-iq nar, aqdui ha maqanr nar, aqdui ha maqanr nga laer aer nga. Ghovshaw mae laf nyir deuq. Nar teumirnae aqyawf aqcawq ha anr-eu jeq-anr bae maqhaw ni. Aerkhawf Miqyaer deuq ha bae biftaq-eu bi anr taq-euq khoerjeq haw nga. Nar khoerjeq aqjox povmawr nya nga aernar, garma gardzer maqpov mawr nya, kharngeur gar maqpov mawr nya. Jarlif lafkhoer, Miqyaer dawqkawq lafkhoer maqngeur nar maqpov mawr nya. Jarlif maqgeu nya nya laer noeq-eu tsawrhaq nar khawf, Jarlif dawqkawq ya narhaq, ya narhaq, narhaq-eu jeq jav arlawq nyir deuq lawq. Narhaq jeq jav teumirnae maqgeu nya nga laer aer gar nae maqnarhaq ni, maqpaw ni, toerpyaeq taq nar khawf maqpov nya le arlawq nyir deuq lawq. Nymr sarkhaq nar, haw paw maqaer, gaq-eu paw maqaer, naqbawr gaq paw maqaer, maqngeur nar gui paw maqaer, yawjir dzaq navluf yawpaw navluf janrdov taq gaqdur mae arlawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqdui ha daeqlaef khar maqzaq arlawq nyir deuq lawq. Khoerjeq maqjav mirnae, khoerjeq maqjanr nya mirnae, maqmr maqjanr laer toer daeqlaef jeq maqpar jav mae de arlawq nyir deuq lawq. Nymr pov nar arsaq saq kawv mae arlawq nyir deuq lawq. Nymr pov nar ghoe laf bi lar dzeur nga nae nyir deuq lawq. Arsaq kawv de. Yawqha gardanr coeqduq povmawr arlawq nyir deuq lawq. Yawqha gardanr coeqduq ya povmawr mae arlawq nyir deuq lawq. Aqdui ha jawrduq jawryar maqjawr tsaq taq nar, guiqlanq maqpyeuf arlawq nyir deuq lawq. Jawrduq jawryar ya povmawr mae arlawq nyir deuq. Aqcawq-anr maqciqcaev ni Miqyaer kur-eu jeq mr-awq arlawq. Aqcawq-aer caev-aer mae arlawq nyir deuq lawq. Myaqmyaq ni ciqcaev-eu gar anrler mae arlawq nyir deuq lawq. Aqcawq naeq-aer maqciqcaev ni arlawq, miqcawq naeq-aer maqciqcaev ni Miqyaer nae kur-eu jeq ya mr mae arlawq nyir deuq lawq. Aqcawq yawnya khawf, aqcawq yawnya khawf, Miqyaer aqdui ha-anr bae mr laer khaer taq nar, aqdui ha maqnya khawf, aqdui ha mr tiv-anr ya mr mae arlawq nyir deuq lawq. Ya mr mae de arlawq. Smr, nyiq arlawq. Miqyaer-anr dawq tiqjeq taef-aer loq-eu mae. Maqli-aq, yawmuiq khoerjeq-anr tsergeuf-eu mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqluv dov nya arlawq. Miqyaer-anr dawq geuf nga arlawq nyir deuq lawq. Teu nar Maqli hawr-eu Lurtaq garkawv aertaq arlawq nyir deuq lawq. Yadawq arlawq. Maqli arlawq, Maqli dawq lof-aer yadawq-a. Yeqsur Kali dawqpae jawr nae dawq-eu lof-aer lawq. Aqdui ha yadawq mae arlawq nyir deuq. Smr, mrdanq sardanq bae-awq arlawq. Aqdui ha yadanq danq yabae nga arlawq. Ardanq bae ngae-aq, mrlaeq ngae khawf baw arlawq, ngaeqlaeq tmrlaeq arlawq, saqdawr larpaq ghae khawf baw. Aerkhawf aqdui ha yamr-eu jeq Miqyaer nae kurtaq-euq, Miqyaer nae tsertaq-euq jeq laer siqduq nar nar, aqdui ha khoerjeq bae yacanqgeur maqnga, canqgeur maqnga, cancaev arlawq, yacancaev nya mae arlawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqdui ha mrlaeq lar baw mae, danqbae-eu mirnae mrlaeq lar ngae tiqjawr ghaq maqbi baq ni arlawq, ghaq maqbaq ni. Aerkhawf aqjox janr nae laejae dav paq nga laer garma yapov mae arlawq nyir deuq lawq. Oe arlawq, mrmawf-eu jeq hawr-eu mrnya-eu jeq-anr hawdov-awq arlawq. Nawq-eu nuima lafkhoer, nawq-eu nuinoeq lafkhoer aqjeq mrmawf nya arlawq. Aqjeq mrmawf-awr nae aqjeq mrnya nya laer ya hawdov nga arlawq nyir deuq lawq. Nar khoerjeq nae mrnya nga. Jeq maqjeq kar te-aq, yapyawr ya nya arlawq. Yapyawr duq nymr bae yapyawr ya nya ma arlawq. Nar ngar khawf ya mawf mir-a arlawq. Deugar nae danqbae nga arlawq nyir deuq lawq. Yapyawr ya nar khawf, yapyawr ya nar khawf, ya uqduq tanqnymr bae yapyawr ya ir. Ircuf kawf nya nar khawf ircuf kawf arlawq. Khar janrnya jeq gar nae danq bae nga arlawq. Nuibov ovtaq nya nar khawf nuibov ovtaq, nuibov caf nya nar khawf nuibov caf arlawq. Mrnya arlawq. Aqdui ha maqmr nya gar Miqyaer maqkhaer-a arlawq. Aqdui ha maqmr nya gar Miqyaer maqkhaer-a. Nar aqdui ha mrnya ni Miqyaer ghaq yabif-a arlawq. Aqdui ha mr ir laer Miqyaer khaer nar, aqdui ha mrnya ni Miqyaer aqyawf aqdui ha bae ghaq bif lawq. Nar teumirnae aqdui ha maqmr nya jeq-anr Miqyaer maqkhaer da. Aerkhawf aqdui ha mr ir-awr nae ghaq baqbaq ir nae byaerdzae khoertaef nar, khoertaef mae arlawq nyir deuq lawq. Ngaq kawv tiqkawv, aqcawq nawq-anr aqjox aer la arlawq. Aqcawq nawq-anr aqjox aer la. Nawq-euq lafsawq aqgeujeq la laer aerlar nga aqcawq lawq. Nawr yawjeq maqjeq, nawr heujeq mr yawnya nga, nawr heujeq mr yawmuiq nga laer nawq-anr bae dawqmuiq ngaeqlar-eu myaqjeq jeq aqgeu kawv nya lawq. Khoergar nae khawf tser mrnya mae lawq. Khoergar nae khawf tser mrnya, khoergar nae khawf mr danqbae nya mae. Yawjeq maqjeq, or nawr-aq yawpyawr ya yawshawr nga ler laer aerlar nga lawq. Tiq khoerghaq khawf aer, khoerghaq khawf aer, nyiq ghaq khawf aer, smr ghaq khawf aer. Teugar nae danqbae nya mae arlawq, teugar nae khawf mrnya nga laer, teucer nya nga, teugar siqlar nga arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha lafsawq tiqtiv-aq, aqdui ha nae guiqlanq pyeuf duq-aq pyeuf yar-aq, aqdui ha gardzer paw jawr tsawrhaq deuq nae aerlef-euq heugar nae khawf ya narhaq daef arlawq nyiq deuq. Aqdui ha gardzawr nae guiqlanq pyeuf nga laer lawr. Ok, kofkawv tiqkawv, daefzir laeqhmq-awr jawrlanq arlawq. Aqdui ha jawrlanq dav nga arlawq nyiq deuq arlawq. Aqdui ha nuima, aqdui ha daefzir arlawq ya laeqhmq nga. Ngar sheuqghae pardmq arlawq, jawrnan jawr-eu tiqnan ngi mir bae ngar sheuqghae pardmq khoer maeqluf mirnae lawr nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae, naqba tif nar, Miqyaer sheuqghae tsawrhaq laeqhmq nga arlawq. Ardanqbae deuv daef arlawq. Jawrdeuv tif lawr, jawrdeuv nyiq nar khawf daefzir laeqhmq-eu arlawq. Teugar nar daefzir laeqhmq gar tafler nga nyiq deuq arlawq. Aqdui ha nuima ya laeqhmq-eu arlawq, daefzir ya laeqhmq-eu, aqgeu jeq aqjox aqjeq mirnae ya sheuqghae la laer, kharngeur jeq, kharyar artanr jeq narhaq dawq jav arlawq. Nar ya sheuqghae dzeur nar khawf daefzir ya laeqhmq, nuima ya laeqhmq arlawq, ya sheuqghae ni gharduq arlawq. Ok, arsaq kawv arlawq, siqkawv tiqkawv, daefzir lawrnaeq peuq-awq arlawq nyiq deuq arlawq. Teu nar arsaq kawv teu nar yaerhuiq mae arlawq nyiq deuq arlawq. Aqdui ha Miqyaer gar mr-eu aqdui ha daefzir ya lawrnaeq peuq nga arlawq nyiq deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw irkanr aqjox tsov nmr, mirtsaq aqgar zeur-ir nmr, lo aqjox javlar nmr laer tov-aer kharngeur jeq teu hmya pov hmya jeq yabae yaf mae arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha Miqyaer gar tov-aer mr-ir nar, or lo maqjav nya, irkanr maqjav nya laer tov-aer tiqpov nav khawf javlar arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae khoerjeq yapyaeq taq ya nga arlawq nyiq deuq arlawq. Aqdui ha Miqyaer gar khar yamr lof-aer sarjax yaf lafkhoer mr nga arlawq nyiq deuq arlawq. Ok, jir mae de arlawq nyiq deuq arlawq. กำลังชมครับ jeq arlawq nyiq deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar, jir mae de arlawq nyiq deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq maqpar anr mae laf nyiq deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq arlawq. Ardov tiq ghaq bof le nga de arlawq nyiq deuq. Ghaq jeq laer bof le nga, taev tiqkawv laer hawlar ma. Covid nar-eu, aqjeq-aer geuf nga. Covid nar-eu smrmanr nae coer oeq keuvni, Covid nar-eu lavsav-eu maqaer, aqjeq-aer geuf nga. Iqbax dzeur maeq maqde arlawq nyiq deuq lawr, ngaq-anr bae guicaw naeqlaf shir arlawq nyiq deuq guinya nar arlawq. Tirnanq tiqganr maqanr mirnae, arcuiv ghovshaw yasaq nya arlawq ngaq-anr gardov nar arlawq nyiq deuq lawr. Ok, aqjeq aer geuf nga nyiq deuq arlawq, tiqpov guicaw naeqlaf arlawq nyiq deuq. Covid nar-eu smrmanr nae coer oeq-anr keuvni, arlawq nyiq deuq. Covid nar-eu lavsav-eu maqaer, kawma muiqlar nya gar doe doe-aer uqduq ma laer ghae-eu nya-eu guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Aqgeujeq-aer geuf maqsiq nga lawr. Aerkhawf siqlar tiqjeq nar Covid coer oeq gharduq nga-aer geuf laer siqlar nga lawr. Yawkawr kawr ma-aer taqler nyani laer aerpaq arlawq nyiq deuq arlawq. Ok. Jir maeq arlawq nyiq deuq arlawq. Aqdui ha nymrcif aryamq lafkhoer nar guiqlanq sar nae arsaq saq nga nar jir maeq de arlawq nyiq deuq arlawq. Armyav kawv nya nga guiqlanq sharcaw. Tiq nyiq smr oeq arlawq, ngaq, kof arlawq, kof kawv nya nga arlawq nyiq deuq arlawq, kof kawv. Ardanqbae kawv nar, aqgeujeq nga aernar, aryuif paw-aer lafkhoer nga arlawq nyiq deuq. Ardanqbae jeq nar aryuif paw-aer lafkhoer teughaq nar, aqgeujeq laer aertaq nga aernar, aqyawf byaerdzae arlawq, aqyawf byaerdzae gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nga nyiq deuq arlawq. Aqyawf byaerdzae gharduq hawr-eu yasiq tsawrganr arlawq nyiq deuq arlawq. Yasiq tsawrganr siqjir paw mae, saflar paw arlawq, kawq maqaer arlawq nyiq deuq arlawq. Aqyawf gharduq guiqlanq bi sharcaw mawrnya arlawq nyiq deuq arlawq. Nar nyiq jeq nar, ขอฝากอธิษฐานเผื่อครอบครัวด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่สบายทั้งครอบครัวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ jeq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq nar khawf, teughaq nawr jeq lafkhoer maqsiq arlawq. Aqyawf-euq yawfjir gharduq arlawq, yawf-eu yawfjir gharduq, aqyawf-euq yawfjir nar, dawqtawvluf teu nar, yawtsaq maqdov nga jeq arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqyawf ha-eu paeqzaq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tanqsar nga arlawq nyiq deuq arlawq. Ok, smq gawr tiqkawv, smq gawr tiqkawv nar, แม่ของหนูบอกว่าปวดหัวค่ะ jeq arlawq nyiq deuq arlawq. Teughaq nar, aryuif buryaev arlawq. Aryuif buryaev nar aqyawf aqma nar tuq nar nya dzaer arlawq nyiq deuq arlawq. Aqyawf aqma gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga arlawq. Smq gawr tiqkawv de arlawq nyiq deuq. Nar oeq kawv tiqkawv nar, น้องกัญญารัตน์ laer kur nga arlawq nyiq deuq arlawq. กัญญารัตน์ aqyawf nar, nuinui nar jeq arlawq nyiq deuq arlawq. Ok. Oeq kawv tiqkawv nar de nyiq deuq, oeq kawv tiqkawv nar aqyawf nuinui nar aer nga nyiq deuq arlawq. Gaqnyalar, aqbur Gaqnyalar aqyawf maeqnan nar-eu teu tiqkawv byanlar maqjeq. Tiqkawv byanlar-eu teu aqyawf maeqnan nar-eu aqgar lavsav-ir khawf maqtaqler nga aer geuf nga lawr nyiq deuq lawr. Arnar teumirnae aqdui ha Yeqsur Kali-eu baoq ghoe lafkhoer aqdui ha tiqkawv laer guiqlanq sharcaw naeq ma lawr nyiq deuq lawr, aqyawf taqler ni gharduq lawr. Ok, nar arsaq saqkawv lawr, arsaq saqkawv nar aqsur tmq mae lawr, โควิด 19 lawr. โควิด 19 teu nar-eu lawr, yawkhawr ma-aer taqler gharduq aqdui ha guiqlanq sharcaw, khar sharcaw ma lawr nyiq deuq lawr, ngaq kawv lawr nyiq deuq lawr. Ok, tiqjeq paq jav maqsiq laf nyiq deuq lawr, tiqjeq paq narhaq dawq jav ma lor. Narhaq dawq jav nar khawf narhaq-eu jeq bof le de lawr nyiq deuq le. Ok, maqpar jav paq lawr. Guiqlanq huiq ma de lawr nyiq deuq lawr, guiqlanq huiq ma de lawr, 37 ghaq lawr, danqbae nae nymr keuvni, arsaq gar keuvni tiqkawv laer jawr naeqlaf lawr, guiqlanq huiq ma de lawr nyiq deuq lawr. Ok, nymr nya lafkhoer nar guiqlanq sharcaw ma ir ma. Maqngeur nar aqdui ha tiqkawv laer guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma de lawr. Irkanr bawjawr tsawrhaq deuq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf nya taef aqdui lawr, Miqyaer-euq baoq ghoe ma lawr. Aqdui ha tiqghaq tiqgar jawr khawf, Miqyaer tiqghaq taef mirnae, tiqghaq tiqgar jawr khawf guiqlanq shar dawq teu nar baoq pyeuf mirnae lawr nyiq deuq lawr. Aqdui ha guiqlanq sharcaw ma lawr, aqdui ha zanqler jeq yamawr taef laer janr ma de lawr nyiq deuq lawr. Ok, tiqjeq paq maqjav ma laf nyiq deuq. พิมพ์แล้วสบายใจมากขึ้นเลยค่ะ jeq lawr nyiq deuq lawr. Ok, aqmeq nae lawr, yawmuiq taef-a lawr. Tov-aer guiqlanq sharcaw jeq lawr, tov-aer bofdov le-eu teu-aq maqbi saqdawr mawf nya lawr nyiq deuq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqghaq tirghaq cawba-eu lawr, aqsur aer maqlawr nyiq deuq arsaer lawr. Aqdui ha tiqghaq tirghaq arsaer pyeuf-eu mirnae tiqghaq tirghaq cawba. Yawjeq majeq aqdui ha aqlaf tiq laf nar nar, aqdui ha mawrdo maqnar lar nya laf lawr. Yawjeq majeq naqbawr nar nar aqdui ha mawrdo maqnar lar nya laf lawr. Teumirnae aqdui ha aqlaf nar lar nar, mawrdo dovlan nar lar lof-aer, sheuq nar lar nar mawrdo dovlan nar lar lof-aer, aqdui ha-euq maernmr deuq aqdui ha-euq Miqyaer-euq lafkhoer arsaer pyeuf-eu mirnae, mawrdo tiqdov nar lar, arsaer tiqsaer nar lar nar aqdui ha khawf tiqkawv lof-aer ya nar lar nga lawr. Aqdui mirnae tiqkawv lof-aer cawba nga, tiqkawv lof-aer ya lavsav naeq nga lawr nyiq deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar nae arsaq saq lar ma lawr nyiq deuq lawr. Ok, tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-eu bae guiqlanq huiqma de. Nawq-euq lafkhoer ngaq ha yadaef-awr nae, danqbae nae arsaq keuvni Miqyaer-or, nawq-eu baoq lafkhoer yajawr mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq nymrcif aryamq lafkhoer nawq-eu baoq toeqciv naeqlaf siq lawr. Nawq-eu baoq nawr Yeqsur naeqlaf siq lawr. Ngaq ha jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav, ngaq nuima lafkhoer hawr-eu hawkhaeq hawr daefzir lafkhoer bae nawr saerkaq naeqlaf siq. Yawtsawr saflar-or, nawr oekaq-awr nae ngaq ha naeq-aer jawr nae, ngaq ha bae bisiq naeqlaf. Nawr jawr mae laer ngaq ha nae bisiq naeqlaf lawr. Miqyaer-or, haeq taef taef maqngeur. Miqyaer-or, nmr aryuif paw-iq gharduq lawr nyiq deuq. Aryuif paw-iq aqyawf-euq baerjaev lawr nyiq deuq lawr. Aqyawf baerjaev, aqyawf baerjaev yamawf nya laer aernya Miqyaer-or. Teumirnae Miqyaer-or, nawr laeqhmq naeqlaf siq lawr. Hawr taef taef maqngeur Miqyaer-or, aryuif paw-iq gharduq nawq nae oe-euq yasiq jawrganr nawq nae oe-euq ghovshaw nya jeq, nawq nae oe-euq yawshuif shuif noeqdov hawr khawfdov nya jeq nawr bidawq. Miqyaer-or, haeq taef taef maqngeur. Aqyawf-anr bae tsaqler-eu baerjaev, aqyawf bae guiqlanq pyeuf-awr nae tiq tir-eu guiqlanq pyeuf-eu nawq nae tsaqtsov taq-euq baerjaev Miqyaer-or, nawr bibyan naeqlaf lawr. Miqyaer-or, nawr aryuif heughaq bae hawmawr ngae tiqjawr, nawq-eu gar mr-awr nae sarjax zif-eu ghaq nga laer mawrlar-eu baqda mirnae nawr bilanq naeq mae laer ngaq ha jan ma daef Miqyaer-or. Haeq taef maqngeur. Narluf-anr lawr Miqyaer-or, narluf-eu tiq ghaq, aryuif teughaq nar, aryuif buryaef lafkhoer Miqyaer-or, aqyawf aqma, aqyawf aqma uqduq nar nya laer aer nga Miqyaer-or, aqyawf aqma uqduq nar gar, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-eu laer khaer ma. Nar-eu gawr jeq nawq-eu tsawrhaq lafkhoer maqjawr nya Miqyaer-or, nawq-eu baoq ghoe-awr nae narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq bae taqler-eu laer khaer ma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae taqler-eu laer khaer ma. Miqyaer-or, haeq taef taef maqngeur. Nymr aryamq lafkhoer aqbur burzaq tiq ghaq jawr-a Miqyaer-or, aqyawf nar ganyaqlav lafkhoer-aq Miqyaer-or, aqyawf-euq maernui tiqkov nar byanlar janr-a laer aer mae Miqyaer-or, nar teumirnae nawq-eu baoq nae toeqciv naeqlaf siq lawr. Nawq-eu aqlaf Yeqsur Kali-awr nae nawq-eu gaq jeq nae aqyawf bi byaertsuf naeq-awr, nuima lafkhoer saflar-eu lafkhoer nae lavsav naeq-awr nae Miqyaer-or, haeq nawq yawshaef khanqsaer dovlarni lafnyir keuvni taqler gar keuvni Miqyaer-or, ngaq ha noeqtmq ma. Miqyaer-or, haeq taef taef maqngeur. Ardov tiq ghaq aqyawf ha COVID, COVID nar gar Miqyaer-or, nawr hawsav naeqlaf siq lawr. COVID teu baqda mirnae Miqyaer-or, heumya jeq nawq-eu gar maqmr dav nya gar Miqyaer-or, nawr garma pandanr naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, COVID teu baqda mirnae nawq-eu gar maq lavcoeq nyani, nawq-eu gar maqya lavcoeq larni Miqyaer-or, nawr aqyawf gar aqyawf yasiq yawganr bifnaeq-awr nae, aqyawf gar aqyawf yawdzaq mr-eu, nawq-eu gar mr dav-eu yawdzaq mr-eu nawr yasiq yawganr biflanq naeqlaf siq lawr. Hawr-eu Navtaef maqngeur aryuif tiq ghaq gharduq Miqyaer-awr aryuif ha-eu paeqzaq yawfjir dawqtawvluf aqyawf jawrshar maqdov nga laer aernaeq laf mae. Miqyaer-or, haeq nawr maeqshi jarnaeq-eu teu-aq, nawq-eu aqlaf-anr bae bifnaeq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-or, nar teumirnae aqyawfmaf safdawr ni aqyawf sharcaw naeqlaf laer nawq baetanq shar-eu teu, Miqyaer-or, nawr maqbyaerdzae naeqlaf laer ngaq ha jan ma. Miqyaer-or, teu navtaef maqngeur nymr danqbae nae saq keuvni tiqkawv lof-aer jawr nae hawsaf luf-eu, tiqkawv lof-aer jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawf Miqyaer-or, nawq nae oe-eu nuisar of-eu jeq nawr saerkaq naeqlaf shir lawq. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq jawrluf nar khawf, Yeqsur Kali-eu baoq, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr uqmov nae taqler lof-aer khaer ma. Nawq-eu baoq ghoe ma. Yeqsur Kali-anr ghoe ma. Yeqsur Kali-aq nar-eu gawr-eu jeq-anr taqler-awr nae, yawjeq navluf taqler-eu lof-aer Miqyaer-or, haeq nawq-eu baoq ghoe ma. Nawq-eu baoq ghoe ma. Teumirnae taqler-awr laer khaer ma. Miqyaer-or, haeq guiqlanq huiq ma. Danqbae nae saq keuvni nawr ngaq ha yawqghaq navluf yawqha saq naeqlaf mirnae, nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha yayuf kavler-awr nae, ghaqnaq yanaq ler khawf Miqyaer-or, nawq lafkhoer ghaqnaq naq-eu jeq bipyeuf lawq. Hawr nawq nae panmaeq-eu jeq zani, nawq-eu ghaq yawshuif shuif-aer yufkaf aryamq lafkhoer khawf zani, uqshawq turlar ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu nuisar of lafkhoer nawq-eu lafkhoer nuisar of-eu jeq tiqbyan ni ngaq ha zani, Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf shir lawq. Miqyaer-or, haeq ngaq ha yawqghaq navluf khoertav nawq-eu yawshawr saflar pyaeq ka lef-awr nae aqyawf ghaq aqyawf nawr maeqnaeq laf shir lawq. Aqyawf ghaq aqyawf nawr toeqciv naeq laf shir lawq. Aqyawf ghaq aqyawf aqjox ya mr la, aqgeujeq ya janr la, aqgeujeq aqjox ya sharnoeq la laer ghovshaw nya jeq khawf bifnaeq lawq. Miqyaer-or, haeq dawqtawvluf ngaq ha nae nuima daefsiq taf nae guiqlanq kharjav shar-eu jeq Miqyaer-or, nawr aqlaf arnaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok arlawq, aqsur arlawq, miqnmq myavpov bae maeq lawr nyirdeuq arlawq, tsawrmyanr lmqmur arlawq maqnoeq taq nya mirnae bae de arlawq nyirdeuq arlawq, guiqlanq huiqma jaer arlawq, อยากฟังทุกวันเลยค่ะ jaer arlawq, yawqnan navluf gaq mawf nya jaer arlawq nyirdeuq arlawq, yawqnan navluf, yawqnan navluf saqlaq arlawq, saqlaq parluf maqjav arlawq, yawqnan navluf jav mae arlawq. Tsawrnan tsawr tiqnan khawf jav, nyiq nan ngae nan khawf jav, smq nan ngae nan khawf jav, oe nan tiqnan khawf jav, aerkhawf ngaq nan, tsawrnan tsawr ngaq nan tiqnan hawr khof nan tiqnan nar maqjav nga lawr, aerkhawf tsawrnan khawf jav mae de arlawq nyirdeuq arlawq, saqlaq yawqghaq navluf nuima keuv lafkhoer arlawq, aqdui ha khaqzaq deuq huiqlar manrlar ni, aqdui ha khaqzaq deuq tiqkawv lof-aer nuima gmq lafkhoer Miqyaer nae, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ni, aqyawf ha yawf khar mrnya tiv-anr bae mrluf mae, laejae luf mae de arlawq nyirdeuq. Nar teumirnae ghaq bibi mawf nya arlawq, aqyawf ha oe ngae tiqjawr ngaeq laeq tmr laeq khawf, iqbax pyaeqnaeq-awr nae ghaq bibi mawf nya de arlawq nyirdeuq arlawq, aqyawf ha khawf kharngae nya lof-aer aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer arlawq, Miqyaer mirkhanq huiqler manrler nyani aqyawf ha khar mrnya jeq khar mrnya tiv-anr bae laejae-aer mrluf mae arlawq nyirdeuq. Nar teumirnae ghaq bibi mawf mya de arlawq nyirdeuq arlawq, tiqjeq dzaq, tiqjeq nar gharduq nar irkanr bawjawr tsawrhaq deuq nar tanqpuq myaq jeq arlawq, tanqpuq myaq jeq mirnae ghaq bif-eu teu khawf yawmuiq mae arlawq, tiq ghaq tir-eu ghaq bif, tiq ghaq tir-eu ghaq yurgeuf teu Miqyaer nuikhanr shir jeq mae arlawq nyirdeuq. Nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf, Miqyaer bosav de arlawq, guiqlanq huiqma jeq arlawq, Miqyaer bosav nar khawf myav ghaq aer nga, ngaq nae ngaeq laeq tmr laeq jeq khawf iqbax sarpyaeq ma de arlawq nyirdeuq arlawq. Lavyaef lavyaef-aer nuima lavdeuq maqngeur nar khawf ngaeq laeq tmr laeq nar maqngeur arlawq, aerkhawf ngaeq laeq jeq nar khawf iqbax sarpyaeq ma teugar arlawq nyirdeuq arlawq, iqbax pyaeqnaeq de arlawq, aerkhawf ghaq ya mir-a arlawq, ghaq pyeuf mir-a laer aer khoer jeq bae bi hageuf-eu nae, Miqyaer lafkhoer bae parbi tanqsar-ir mawf mir-a arlawq, Miqyaer lafkhoer aryamq parbi zmq taf-ir mawf mir-a de arlawq nyirdeuq. Nar teumirnae laqkhaq caer mae de arlawq nyirdeuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer teumyav ghaq ngaq nae par jawr mirnae arlawq nyirdeuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar arsaq yasaq mae de arlawq nyirdeuq arlawq, arsaq saq mae de arlawq. Ok, ir mae de arlawq nyirdeuq arlawq. Ok, yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq nyirdeuq arlawq. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir Ngamawr dov.